o faatali I le vai se I manino. Ke lafu ala batama se ungongo. Epo ua fo I aele o lango. E asa o le faiva, aile asa le masalo. Wala valia le faafetai mo le faalo alo. Yeah, yeah. O anga lava nei o mafutanga. Esa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie o fo itama. O mea lilo fo ilualia ina uma ile ala. Paratayang, since there you go, futan vidaranga. Only because me look forward, I love future. Una best up at me, I love future. Am okay now you go, you meet pathways now for sure. Take a man you like him, yeah. Me too, but move on, yeah. Wishing you all the best. Me wishing you all the best. Ah yeah. Oh, anga lava nei, oh mafutanga. Esa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie, oh fo itama. O mea lilo fo ilualia ina uma ile ala. Ooh, yeah. Tele o aso tele fo I tausanga. O umai tau pea sunga wanga. Yeah. Se mulinga fo I le tene ale sifi o le ata. E fai o lo fa apa pomua o lo se I fanga. Te fa amawalunga e te fai tala. Te va ai mawala lolo fa atauva. Tau nuku ai le upu. Do not judge the book by its cover. Susu e ma e fai tau ia e malama. Yeah, yeah. O anga lava nei, o mafutanga. Esa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie, o fo itama. O mea lilo fo ilualia ina uma ile ala. O anga lava nei, o mafutanga. Esa o ai hulanga tupulanga. E uma o teie, o fo itama. O mea lilo fo ilualia ina uma ile ala. Dr. Robert Jackson, Brother Man, and Salo style. Te ile loto, male anganga, ile olanga. Talanoa le tende le tamba, ile telefoni la poa lava. Wa uma sola o le peni tala, male lau pepa. E fai aio le tusi le pele, petusi aio ni pese. O aso nel salo lava, awai wasui ole olanga. Wa uma solana ole lau pepa manumi numi le tanga. O aso nel salo lava, salo mai pe ataua. Salo mai amana tua, o e fai le toa lua.
umi Atali tali lea iai Isha tali na te au mai Ae maua mai fo i le tali Ae ua lau e le sipai O aso ne lua salo lava Awai wa sui o le o lama Wa uma solana o le lau pepa ma numi le tanga O aso ne o salo lava Salo mai pe ataua E salo mai a mana tua O e fai le toa lua O asona na whaingata o na tala noa i ainga O asone i ua tala noa tamai lunga o le ea Tali ke telefoni vili atu tali mai ma vai Tala noa i le fale a olo na lave umai lau mane O asone lua salo lava Awai wa sui o le o lama Wa uma solana o le lau pepa ma numi le tanga O asone o salo lava Salo mai pe ataua E salo mai a mana tua O e fai le toa lua O asone o salo lava Awai wa sui o le o lama Wa uma solana o le lau pepa ma numi le tanga O asone o salo lava Salo mai pe ataua E salo mai a mana tua O e fai le toa lua E salo mai a mana tua O e fai le toa lua Poto kilemu Pula mai nepetu Malango mai desima angelu Etama ufana mai Eta pia mai Letupu o tupu le ua mai Yesu ele pepe ufana mai Eola tanga lea ua mai Paala no alo loto Ti ena le ti apolo Le pepe ufana mai e tasa loto Valo anga a profeta Ya Maria mai Josefa Inatula imau iketele ima Awawa Filipia Wanawa ile Mesia Letupu otupu letamana balonia Yesu ele pepe ufana mai Meola tanga lea ua mai Paama no alo loto Si ena le ti apolo Le pepe ufana mai e tasa loto malanga
ileala Tonu uile no foana Talofa e ua te ina ila ua e tangata E ai se amanoa Langona le whaanoanoa Meita i le whale o manu ua avanoa Yesu e le pepe ua whana mai E o la tanga lea ua amai Whaamanoa lo loto Te ena le ti apolo Le pepe ua whana mai e tasa o loto Seia male fia Osana ma aleluia Sauli e saume alofa e ave moia Lola na te talia Ya ofa matu moia Mai Samoa e sakoia le amanuia Yesu e le pepe ua whana mai E o la tanga lea ua amai Whaamanoa lo loto Ti ena le ti apolo E pepe ua whana mai e tasa o loto Yesu e le pepe ua whana mai E o la tanga lea ua amai Whaamanoa lo loto Ti ena le ti apolo Le pepe ua whana mai e tasa o loto Le pepe ua whana mai e tasa o loto Le pepe ua whana mai e tasa o loto Le pepe ua whana mai e tasa o loto Le pepe ua whana mai e tasa o loto Le pepe ua whana mai e tasa o loto Radio Samoa. Taslima iwaton amo. Lewa tasil venu tubutani le afol se fulum le lua ile ding vang ona uli ding yo la so for really la so lus fun man valu de la basida no vema lua fe luli mai fi fi langa enjoy fa talo fan twela mai mo lo fa funganga ile ding vang ona uli de yo la so for really na ole amatanga le fa ngol ding vang so muli yo le masino no vema via ilelo fole tu te mailo tu so i formula ban tu wala tanto te joy ma futa i lunga o pe anga ngalo le tu tua ali radio Samoa tasi limba i vatolu mo mo fa malo le sunga le wa le fionga le tu langi le fionga ya take to pe le tu ma tanga mai le town le la si uli me fo stimuli ma wan tu le tanto ma tai le tu ona o fonga bo se manu si uli tu lai fa ile fia na nei ma tango fiele sulu mo yo ave o le la o te fa yantu tau le la te mana va fui le po le vela sa wo le vela le sa wo le po ya o le tai ona le lai o mai la wo le diva ngo la wo ya o le voto wa ya to le tau mi ngoi mai ya mo a la ni wi fa o le tanto fish ai wo o mai le tau o le tau ma fa na e ma to ale a ngai le se no fo mi tono le fa ma ne yel no fo i fa fa so vidi e fa fo
Ia se kār ke mi ke ko whainga Enrico. Ia le lei whaantalo whaantu e wauna pa ia le tua o le rafo o tāpereina lana upu fola a walo na nuu il whai unga o le riva yaso tālo sia o le nai maua le malo siolutino silisini ai la le nganga wale tua malona whiragalo le ma le pa ia male malo o tamama tina ma tua pa anga masani le tātu wala leo. Ma futa mai la mai lea tai au se yo ile po ya talo si yo manuia o lua manuia o e manuia o tau ya manuia foi le tau ta faunga nai fianga yai ile nei vaingo le Aoauli le malo si le du talo si yo le dai au dantu ya pe Samoa le vro au ina tu nei fa na ia nga yan tu ya onga ya mi se fa na o le mai ala tu suenga ole NCEA le ring tu sanga ala me ala au lai kinga ngai fa ya le yo o le vaitengbiliri a whai o nei ele mutia i te wha mauta ma te wha lau. O le awano le ia nei e tutango e tu usina ngā ruenga fwoi lele whai ele au la inti le da. Ia o le o isi tei. E te tauna e tu malo si au dafa. O le isi tei. E te tauna e tu waile awano i le whanda. E o ia la kou ie whai. O i ngā lai ke ilo e le mole mole kamiki ke ustai. Ia mele tamititi. E makua le wha longoa. Awa o iskamaki. A le kua kaka makua i au kafa. E makua le kangwa e whaiseme. Ngā re kasi au le minguke pe awha minguke. Ia e kango koe e vele le vau. Ia oso lona i le ka a longa kuanga se ilonga ke manga va. Ia whaka koe oso wila i le whitwe au renga e whantuai. Ia ona tango lona i whamratu i tātou i asola. Au whaku i au kambai nga vele vau anga whakachori. I ringi vau ngā mea. E mo le parapalanga e whea i le pefuma le sap. O le mea ngā ia ringa ola le vau ngā. Ngā lau kanga o kwa i au kamkama i rima e umai runga sauru. Au mako rima. E kia lua su e lea au le vau whiwhi po whene mea lea so solo ai. Ia lea au le vau whiwhi nga se i mei reiru. Wa e sau manala. E ke koe na vea i au la vau whiwhi. Ia o le mana ia fo ina le tuanga wa o ngau meni u fana e ma fa iona mo le sosani i le tampena ino monta malawa e le ngan toile o le sosani e fa le kuka ia o le fa to wino le tanga mea ia o le fa ngo nisi fe a ia o le temini mo tuna ma tata te ua to prangiki to fuina sui ia o le moenga si vanga na il moenga le to ina mo le do matuo e le ku ai piale kama vo ile le o kama mafia fia ai ku wer ko nga ie ma mo vele le mani finifi e wai le lo al kimi ko se wor ban uru ya lai shifel so fu ban lo ina o le to ina mane lo mtua ya e lo to mistimi o tu fu le o nga fa na le ya tu sanga ya tano si o nai ya manuia ya le fianga ye o nai fana ya ma o nga le ya vai ta e le tana le mana ye o le tala o lo fa ulu tala ina e fa pea o lea o ngā tūlanga lua o lo o whapea lea o na la tau pueina ia o le putu sa o le whamei la tau te pueina ia le ngana sa moa po le wha tua nai o le wha ngā ina leo le ngana sa moa o lea o ngalari o lea o ngā a papa toi high school o le whapea mai le tala i lunga o le TV tasi ia o le ngana Samoa o le ngana lona tolu le pito silin to tele tanga te tono New Zealand o lo o la to fa o ngaina pitai o le numero i la to o lo o la to fa o ngaina e tau te talai wa amata o na fa aititia e le fa aititia lai se tūlanga fo i le tau whiololo o le tala le wa sounding pai mai ua matua i fa aititia e se tūlanga fo i le wa tatau o na tātou popole ai. Ja, o le tala le dai pe o na tu i na mailea. E se tasi tu stala ale TV tasi a New Zealand. E pe o na whaiaila na su enga. I lea onga lea tūlanga lua a Papa Toi High School. Wa mai e le vsenga sa amata. I le vsenga iwa. I le tausanga e lua afes fulma le fitu. O lea ua valu nei ia vsenga. O loo whaapelea. O na hawa uina. Aile tātou ngana Samoa i totonu o lea onga. Ia ma o lo whapea leo na whaatauta i ele sunga le li whaia onga e swafa ia Timo Morisa. O maila na mau. O le tūlanga e pe o na moli mawina i le rei waitau. Ua whaititia
Ia I lātou tangata Samoa, o lo o tau te tala. Ma whaonga ina le tātou ngana Samoa. O le mafuanga mua, ua whaai titia. Ia le whainu mera o tangata Samoa I te tonu o New Zealand. A misi tātou nei au kilani. O toi o I le lotu. O le mafuanga mua le da. Ia mai o nisi o ainga. O lea ua whaatua nai. Ia lo lātou whaonga ina o le ngana Samoa eui. E mawhai umel tamama tina ona tautatala I le ngana Samoa. Ia, o le mafuanga e leina whaase tuanga lu le ngana Samoa. Ia dai sila fia mo tātou no. E alua kui lea interview ma lea whaataloanga. Ia e le whaonga ina le tātou ngana Samoa. E whaonga ai. Ia le ngana Peritania. Ia o le sina mafuanga wa matai o na whaititia. O mai le mole mau ala sunga le rifa ia onga. O ia sa soifuane tono se ainga Samoa. Toa anga I le lotu. Ia ma o ina lea sa ia o ina I le tātou ngana Samoa. I lea va yaso, ma lea fo I va yaso. O pese Samoa, o sa ngā lotu le ngana Samoa. E tautatala atu ma tau whaaso ma tangata I le ngana Samoa. Ia peitai. Mo te lehele suinga le wa ia I le nei vai tau. E pei ona tātou I loa. Ia ma sila fia foi. Ia le pa ia ma le mano le tātou tunu. O le tūlanga la le ue I le nei vai tau. Ua amata na tau mo watu. Ia le tūlanga fo I le leo a tātou tūmanga nu. Ia mai o le mafuanga lea. E se le tāwai. O le whaonga ina o le suenga leo le NCEA. Ina ia mawhai ei ona toi tau whaau laola ma wha tūma wina. Ia le ngangana ma le tātou tūmanga. I tutonu o le ringa tunu. Ia. O se wha maunga I mai tausanga ua tūna iatu. I le mata leo na wha I titia o I lātou. O le whaonga ina le tātou ngangana le kako ke pesengi. Le pesi ai kako le kere kaini. Wa mai le tusinga I ngoa le tausanga e lua afe lua tolu. Lua tesi ma le lua pasene o tangata New Zealand. Lātou te whaonga ina le tātou ngangana Samoa. Lua tesi ma le lua pasene. O le mkwa ko kele a soli. Ia, ona aluantu I le inisi o tātou whaamamunga. Whai mai. O le whaas fulu ma le vanu tesi ma le wha pasene. O tangata New Zealand. Sa wha pelea ona le leima whaonga ina le ngana Samoa. Wa amanta nei ona wha aititia. O le whaas fulu ma le vanu tesi ma le wha pasene lea. O le palasi mai na I le lima se fulu tesi ma le wha. Sa iai. I le tausanga e lua afe se fulu ma le vanu. Lua afe se fulu ma le vanu, lima se fulu tesi ma le wha pasene. E le tausanga e lua afe se fulu ma le tolu, lima se fulu ma le lima, tesi ma le ono pasene. Ia tangata sa whaonga ina le tātou ngana, sa moi tonu o New Zealand. Ia, e wila o le sauna mai le sunga le rifa ia onga. O le ia mātua. Mako ale le ia le ngana Samoa. Ia ai le whapefu I le o le o mai le whana. I le ngana Samoa. Tonu e au fia o mai ia. Ia le tele o tātou a inga le vai tau. E pe ia wha moe tātou. Isi toi ina masila o matua. E koe o fui le ngana Samoa I whana. Ia e pe o le tūlanga la da. Ia mai o le mafuanga la le da. O lea ua makua wha o laulaini. I te tonu lea o ngā lea Papatoi High School. Ia le ngana Samoa. Ia kālo sia. O lea whapelea. O le whātaitai e tuai manisi o a onga. I te tonu o New Zealand. Ina ia wha tupu pea. Ia le wha o ngā ina o le tātou ngana Samoa. Wa whamai a leise kangata. O longa winga wa leise sea. Sea nganu. Ia a leise nganu wa leise kung sur ka violai. O longa winga. E te tau ona tātou mātala. Ia ma o le matafa yoina tātou. Elena o mātua. Elena o whaia onga. E maratua. O lea I tō tele le pasene o tātou. O lenga e anga I antu le lotu. Ia manatua la, na le taati atu I au tafo o le wasenga o le au sāle vi. A wape o le ngana Peritania na e wha ngai whai hei tātou sāwri ngā lotu. Ia maua singa whahenga fo I le tātou ngangat. Ia ua lava mako koe ngā mō nei whānau. Ia matupulanga lalo vau. O le mea pito sili o na whano noai. O le matua o le tangata fo I le wo o le limas fultausanga. E wha meilan tala. Soli.
I wish, o le kalaringi, I wish I learned Samoan when I was younger. Ioi, fa mai, ana o long janwa o le ngana Samoa o le titi. E kusa o le malama vo ilele tautala antuia. A o se upuna o se koe karimai. E makua misi ako. Ia o le fisili. O ia mafuai. Na lea o uina whanau. Mai taimi o lantu la inti, se ia o na ave matangata mātutu. Ia o na ia o ele tali o le foi iaila uia kat. Ai o le ngāru wenga e whewha atasi a tātou. E lena o le whaia o ngai whaia lea o onga mo le whanau. Te siva, ia palas. Ia male a inga le mafuta mai papa toi toi. Junior Moli le au whainga luenga. Ale Field Rubber Limited. I nā mahanga dry man o le ngā lue mautu umolo whenga i mga luenga o le reia so for reile. Whai mawhaisina koma. A le isa lunch wa ia le konga ngai kok whenga luenga. Ia posi ma oli fwoi ngai masa ngai whee. Ua o mana tuile teine la lele. Malanga tunei ile va alele. Taimi umalava utemiti. Iawela upele sili. Aole nei wale ayo se isi. La upele moni. Eiti ole fili eita si ole fama oni. Esu ia lava ole olanga. Telefo ia uta usanga. Aole nei ole su ia sautali. To e malanga foi ilu America. Ele ngata ile suile ba ai sui fo I folinga. Awane inalo mai hamo. To e foi mai ise aso. Malanga au nei au kilani to e ba ai au. La upele moni. Eiti ole fili ai tasi le fama oni. Pipa pipa pipa. Pipa pipa pipo. Pipa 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 pa. Pipa pipa pipa. Zoom.
Lui tau mō le aso. Tani tonu I upu o Yesu. Have faith and believe in Jesus' words. Evangali a Ioane, lona mata upu e wha, a upu e limas mare tonu. Ona iloa lea e le tama. O le itu lava lea na fetalai atu ai Yesu ia teia. Ua ola lo watali. Ona whaatua tua lea oia. A toa malona a inga uma. Tadi tonu I upu a Yesu. Have faith and believe in Jesus' words. Tasi le nei o whaama mawhata ua Ioane I lana tusi. Ia tadi tonu mō mua le tangata. Ia tadi tonu le tangata. I upu mamana a Yesu. E maua ai le ola. E maua ai le manuia. Ma le ola e whaafafau. Whai mai le tala a Ioane. O se e tasia li I tā ua o le malo. Ua mailo nātali. Ua tāli oti. Ua nasa ili a Yesu. Ua maua Yesu. Whai mai le tala a le tamaloa o fisa sili. Yesu e. A fio maia I lou a inga. Se I e whaaola I lou atali. Ua tāli oti. Whai mai Yesu I le tamaloa. Alu ia oe I lou a inga. Ua ola lou atali. Ua foi le tamaloa le nei. Malona loto. Ua tari tonu I upu a Yesu. Ina ua fetai ai maana au auna. O loo mai e faa fetai ai ia teia. Whai mai au auna I le tamaloa. Ua ola lou watali. Whai mai le tamaloa. O le ale I tū la na malosi ai le tam. Whai mai au auna. Pea o le tū la e tasi I le Aoauli. Na I loa ai e le tamaloa. O le taimi tōnu wālea. Na fetalai ai Yesu. Fo ia I lou ainga. Ua ola lou atali. Samoa ai. Tadi tonu nei ma whaatua I a awa lofa o le atua. Ua nā o upua le atua. E manu ia ai lau whai ngā mālo. E manu ia ai lau e kālesia. E manu ia ai lou ainga. E manu ia ai lau whanau. Tari tonu. O le tari tonu. O le whaatua tua lava lea I le atua. E manao Yesu. Ia tātou tari tonu mua. E ui e leva aia. Samoa ai. Ai ai le nei aso. Pe a e tari tonu ia I upu a le atua. E maua ai e I tātou uma. Le ola, le mālosi, ma le manuia. Tari tonu ia. I upu mawheta lainga a le atua. E manuia ai o whaiva lo filema. Tātou te tālo. Le atua mamānai. Aoa o maia I mātou. Ia o mātou wola tari tonu I upu a lau o fio. E maua ai e I mātou le ola, ma le ola atali. Tātou ia malau o fio I fe au mga luenga o le nei aso. E tonu ma le lei ai mea uma. Lou lava suafa Yesu, lo mātou alii, ma lo mātou whaola. Ua mātou tatalo atua I nei. Amen. Faalango lango mai
o te mawhaia, o te mawhaia. O a ulawa le atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na pata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whaile atua, mona malo si anga. Whaalango lango mai, o te mawhaia, o te mawhaia. O a ulawa le atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na whata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whaile atua, mona malo si anga. E pei ole la au, toto i tafa o vai. Ele iloa e ia, le la malape aho o mai. Whaalango lango mai, whaalango lango mai. Whaalango lango mai, o te mawhaia, o te mawhaia. O a ulawa le atua, o te mawhaia, o te mawhaia. Na whata unu, a ufola folanga, o te mawhaia. Amu ia le, whaile atua, mona malo si anga. E pei ole la au, toto i tafa o vai. Ele iloa e ia, le la malape ao o mai. Whaalango lango mai, whaalango lango mai. E pei ole la au, toto i tafa o vai. Ele iloa e ia, le la malape ao o mai. Whaalango lango mai, whaalango
Peace Chapel malapese whaalangolango mai I tōlunga tuele polakala mena o le fo ilu I tamu le aso mo le tuela nganga wha taile sunga le whaawhingenga ia Reverend H. Sora ngafa mo le tātou polakala me le so ia mo le malo siltino whapea fo ila le nganga Talawan tuele sunga le whaawhingenga ia Phil Tanto Silulu Bolton Ulungia Simi ia ma Rachel Sifamo tō malawa le mafuta me le divang o le Aoauli ma le tua tali tūlai tasi o tala I vei whanua tala I tala ngala ngana perentania a whi wo malo ki mi lunch e me kere a koe alue loe e a molwhanga O ka la uhani o la uhani pa sili sili o te patu saina I se apa e la pi o se pisu pasili o se masi ke mai piti pasina sa pasui Oni tamato maripi Apa lava uatonu lau pinangalo tapa aipo ipo Avane ile malo In this update, police and customs say they've unravelled a transnational organised crime syndicate, importing huge quantities of meth and cocaine into the country. Police have made 43 arrests since February. Half were baggage handlers at Auckland Airport. They've seized about 630 kilograms of meth and more than 100 kilograms of cocaine. Detective Inspector Tom Gollin says police arrested and charged 8 members of the 28 Brotherhood MC gang this week, including the president. These relate to importation of Class A, conspiracy to import and possession for supply offences. Firefighters have walked off the job again over the past hour in the latest 1-hour nationwide strike. Fighters are under attack! Stand up, fight back! Stand up, fight back! Stand up, fight back! About 2,000 members of the New Zealand Professional Firefighters Union are demanding better work conditions and more resources. Union Christchurch President Aaron Mackay says talks have reached an impasse. Ultimately, we can't make any progress until we get back to bargaining, and they've refused to meet again, so here we are. Meanwhile, tens of thousands of health workers are stopping work once again today. Public Service Association members, including allied health staff, mental and public health nurses and policy workers, will strike from now until 5 p.m. Health New Zealand has announced it's offering jobs to around 1,800 new grad nurses across the country. It means more than 80% of this year's class are expected to be offered hospital-based roles in the current financial year. Parliament's recommending a Public Service Act shake-up become law. The Governance and Administration Committee is in support of a bill that would remove diversity requirements when hiring and aims to reiterate the importance of value for money. That's news. In sport, Black Foils skipper Peter Burling is backing strategist Liv Mackay to steer the ship if he sits out tomorrow night's LGP final in Abu Dhabi.
Burling missed yesterday's practice session due to a cut to his right index finger. He says Mackay can step up. Great opportunity for her to get a bit more driving time. Great opportunity for the team to kind of continue to improve the depth and those kind of backups to different things. These kind of things can happen to anyone throughout the season, and you've got to be able to deal with them. Red Bull racing driver Yuki Tsunoda may have let his Formula One future slip in what could be promising news for Kiwi Liam Lawson. The pair are reportedly duelling for the final Racing Bull spot next season. Japan's Tsunoda, who's been linked with the US IndyCar Series, has hinted at a big announcement. That is sport. I'm Raylene Ramsey. Radio Samoa, tasilima ibatolu. Radio Samoa. Tasilima ibatolu. Sa fifia e lo tolu e musika kalene wa watu ya pen ile apetai ya fifia ala fifia fifia tasalme e manuia ya kalpoina Little imatautu malepeni sun lalai mulinu etaitu pito ia pia sio utaulanga manaya le fepula fimai le sami ota umau fetu ile langi wasulungia ia umasia utani a omasa bali bali le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu se ifai mafia fiava ia la tenge matama olo sisi vai mapepese matata la to ulele na omae manela lo oleni na oa umasia upele tangi mai lewati olo otumai imatapele ai omae va masia upele ta oto ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino mauna moli pa ata amilongilo pe o se peramitai ai pupito oh le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu se ifai mafia fiava ia la tenge matama olo sisi vai mapepese matata la to ulele na omae vanela lo oleni na oa umasia upele watonu matatau ingoa wapa ingoa ai Samoa leteni nau le Pasifika wafai mamita mitangaya ita aapea ona lauiloa ile lalo langi atoa walai ona to atele le aumai ngoa ia Samoa le masina se isusulu ia Samoa lo umatundu
ua lolongo. Ua lolongo. Fas, fas, so. Ua lolongo le fua ma le pao. Ma le pao. Sa tua la tula I mai a sautao. Tui sa vai lu upe moni e la ufa alongo. La ufa alongo. Ta fia tauria se tufa tufanga so malo. Oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, oi Samoa, e pea ea. Sa ufa a fofogai, so a fia malie. Isi o ui tulanie, ua e masani, ile aini usamie. Sia fo ila ulu se va ia moto. Ole la male masina olo uanga se toto. Olo upale uale so. Ua matusia la ufa asolo. Ele fanya so ulu to ae aloita ile fa alongo. Auewe kali. Soria ete whaanoa Ono ua lufa lena dia ua e loa Tasilua tonu whale alofa Ae lima ila utautawa Ua lawe ai o umama Au utotonga Sau yo tao ta eva le I o Peta te no nofo Ile mali e o si o loto Awale I e toema Salo fuma Pe e te tali tonu pe ata sola I maunga Tali tonu pe ata sola I maunga
vianga sui whewhiloi o le rivaengo le Aoauli e pe o na vai atoe a tātou polokalame o tātou telefou. Ia matala i tālonga langa na peritani o le rivaengo le Aoauli e misi lava. Ia le toe mori atu oi lau whalewhaingaruenga le taupi sidisi. Ia po le tau kampani le rei Aoauli vevela o le a Fofogamua. Ia mo te mrei o lau whatasi mele talenga ia le ala o kuso fil lei o le tautua mala udanga a le Enterprise Border Group i Marukau a wā fōi i le wha lau loina o le la tautua ia misi lava se wha moe ia o le wha ingo o le rikve aso le vea so muli o le rima sina o November wha tala wha antoi lau talenga le ala ma lor ngā lue ma lor whēr whaima ia ma lole tawa tai fōi lau to wha Fofogamua ia ma lole ngā lue fōi wa tau tuaina se tātou atunu ia pakai le Fofogamua nei lau so se loa e fōi i kapo kalan masan ia me se fōi le wha lau loina fōi se tau tua vai le Enterprise ia ma lole tawa tai ma ro fōi ko maua i lau tarai ioi whaisia aso le la o le aso lo no winga maua se mea paolo stava leo nei ola ea whaima koma ina o le taili maminu te le se fōt ia wa hola e te lele ava no hola le wa alwa kule pule la e whape o le i te tau mwhai wha maasani hola le tūlang o features o ta vale kōne vai ia ala e o la ta vale e le lo o la tau tuli moe ia e makuar posi marang vela ori le ala ia ma lole o sai ma lole tawanta ia wa uma forka ko wo ile manuru ia le fo tanto pe mache nga ma nga ia singa ma nga ia le manu le nga ia le fo asa mai le la ia winga ia le langa nei tanto te o la matou so ifua ile la ele ser sau no anga wai o leva fo tanto pe na sau no o leva tanto tali sam ia lele i amata lele sama le wa amatin tato wila tulanga fo lele o le vevelam tulanga fa pe ia pa wai ia o tulanga o le soifua ngai fa pe na ia pa wal me o le faitete wai fa silvel fo le neas ia pa wal me o le faitete ia le fa malu ia matulanga fa pe na ia na ina im fai fo ia na pui ia tulanga uma ia one ia se to mo se i se mai o lela au tato wa asfia tulanga Christmas io ia le na tano si io la uli masau ia le tanto fa moe ia le fu ni tulanga fa le tun tele o la papelon tu le mai le na ma si le phone ma si le mulu le tu sanga ia le ma fa io i se tulanga fa le fa le tun be fa le le ta vale ia mai tala fia ngai le ta vale ma fa nga malanga le tanto tu fia si se inga le pitonu ma le pitonu ia sfia le ele se la saunanga Fofogamua ia wa tulanga na a nga ia e tulanga o le ta pena ia masiaki le ta vale ia po nga fatia ia tulanga e wa pe o paulo tai metele ia fofuanga ia me activities fo nai ainga le nga tsina pe mala nga ia tonu nei New Zealand masiaki ainga so e tau lava ona le ta vale ma mautino au wa e pe o tai mile o la telefoni ia company ia matulanga fo le mafaina tala ia fale insinia me fa pena so ia kai mine tauna na fai tulanga le ina ia mautino ia awone to ia se tulanga fo le fa fo se ia mai i le taimi o aso fia ia ma no fa tanya la ia ola le to fa ia se si fa mtalanga alo ia ila u sa anga ola manto ai Julian tu le divango la u ia fa sta tele mon mato wa no ia fatalo fatfo ile fa ponga mau se tato wa tunu lo ma wa ta fa salongo le nei tula ia o tato wa ona ma sani fo le nei le Enterprise nei manukau ia mo tulanga o lo fai ona maua ia tato ta vale ia tato fa pitoa to ele to paune o le weekend o nei fo masina ia lo tele mano e tato fa pitoa i tulanga fo ile o le tato wa Black Friday le o lo fa a wau pea mai le skulu iva ia se o le skulu o le masina nei ia so vai fo ali to telo le malu se tato wa tunu o lo fai fo na auto va mai ia wa fo de tausa idea sa tulanga fa pea ia wa fo ta pe na nga mo fa sa union ia toi mo le Christmas ia mai se lava ia ngai ngoi fo fuanga na ainga ia o mai tau ina fo ia tele o tato ta vale ia pe o ta vale fo ia mo ainga to tele ia tai valu no fo tai situ no fo o nisi na o tulanga lo tuli loa so tele na tato ainga
ia ona o fuafuanga fo'i ona ia inga i tūlanga le o asfiatia. Lo whawaula tātou whapitoa nā, lo o pa'u mawalalo tātou tāwale a matatu ale fitu afe ia tātou tāwale. Ia o lo tele mano noa i lono winga e te au tūpilo tūlanga fo'i lelo pāti pūtala i le lima sūtala le payment. Ia e ngā whatia lei, ia mtūlanga i e fo'i tātou band, tātou balu nupoa, matatu le balu afe iwa se lau iwa lima. Ia lo mpaiona maua i tātou band na, ia o ngā mondai tātou a inga, ele ngata ina maua tāwale. Ia ai lo lava fo'i le whaasoa tūlanga o le pemeni, ma tūlanga whapena. Ia a whape o lo e lunga le marketi mo tau sa ilia so tā. Ia ai whai ona e su mai le tātou Tuasisi Masani nei Grey South Road. Ia whai ona maua i mātou tūlanga o le whaatala noa i fo'i ia ma sa ilia fo'i so sa. Ia lo ia i fo'i tātou in-house finance o lono winga. Ele atua se tūla fo'i lea ua mautinoa ua moa malesali o lau finance. Ia po le ali tūlanga i lau finance pe e nisi tūlanga ia pe approve ma kiri vai lau tā i le tūlanga lea. Ia o lo mau fo'i tātou tāwale lunga le website lono winga a whapea le mo fo'i sāwa no o no tūlanga fo'i o le tau vela fo'i lea. Ia lo mwhai ona maua tātou tāwale i tātou website o enterprisecast.co.nz o lo mawhai o na maua o mai a tātou tāwale e mawhai o na whaangaioi mai e lau finance i le link o lo iai tāwale taitasi o lo mawhai o na iai i tūlanga po i lo payment e fua i le me ngā whatia ia male me fua i te tau i lau paketi ia o tātou au nanga ia e fitu aso le wai aso iwa tala i le iwa tai au ia e tapunia i le afo le lima i le afiafi, ia, mo nisi whaamtalanga, ia tātou telefoni māsani, o le o Barcelau, ono tasiono, pātasi valu, o Barcelau, ono tasiono, pātasi valu, o lo mātou ngā lua fōi, mai sungalo di pure, ia Terry Kuhn, ia, tamā fōi ia tau o papo, ia, poto o ona neo lea lau kuso fiele lei, ia, whaim so tai mai tātou, tātou no i lau lavang mana, ia, wha pula fōi nisi vaenga, o lo pia maua ile maalam na maanga. Ia, konga bua, manuia tele ia o whaibalo ftima o toile nei aso, ma po le toina o se tātou atunu, whaatai fo e tātou le tio, ia, mo le ngalue whaipea, mo le whalau loina o se o nanga vai, ia, lo whangia le tua tāpua inga se tātou atunu, ia, manuia fo i le weekend, ia, tātou tue whenua ile, malamo mombua, i le lofa maleanga lele tua, paso i foina. Maruia tele lau singa o toia misilanga antu le whae ungo le rive yaso i le tautuina o le paia malo Samoa. Le vitalinga ia le ala o kuso fi lei wa vela vau ia mafunga tamu le molina o le tautua mala udanga a le Enterprise Motor Group i Manukau. Va malo antu ia he dei o vaenga male ainga le mau tome nai neipia le dei teimio le aso va pefoi i Dan Tito male ainga i nai Sydney New South Wales. Ja, en toe me luister aan Pastor Carl Skelton. Ja, toen wel of je gaat wengen. Alle nee voor ja zo voor Riley. Je moet toe omlava. Alle maar voet mij in de ding van daar. Hoe zoek de male ja. Na ding maar maar nee. Maar jou voilà op je gaan zoeken maar voet nou. Tasili moi votu. Amo. So night, when the vibe on the darling man down.
Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau I mangele whaapea manrua mo le vainga o so ngase pe amana o mia e whaatino e fo I matupui pui o le whana witi o tupui pui le COVID is fluiva mo I lātou es fuluan tausanga malunga atu whaapea matupui pui o le flu Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoa e whaatino ai nei au nanga. O fisa fo mai I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Faletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. A whai o fausia so mauta po whaalelea, mana tua le ingoa dry-bond construction chemicals. So sing han wen ai whaatata wile fola, flooring, o so sing tu inga whale. Mana tua le ingoa dry-bond construction chemicals. La tau te whaonga ina le tile adhesive malosi. E tu mau I le tau vela, ma le tau malulu. E mauti noa le mausali o fausanga. Wa limas fun tau sanga o le tau tua le dry-bond construction chemicals. Patu tua ina to tele, ai meise company faufale. Papso ta imai le tamai ia Alicia faumina I le olua tasi o whalua tasi 5 olua tasi o whalua tasi 5 Sunga o whenga whakao elo ka wale fo maunga Max Ila. Senga o ka amilo e au kilangi. Mo koe foi mai lava I o tara I le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa o ka wale. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokong. Le Tire World and Auto Limited e te maua I ta wale ma pa o tau ngofia ia New Zealand antoa. Mo fo ise ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta wale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness I le na o le se fulu tala pia I wha I lo ieina e wha afafonga le Radio Samoa I nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang Lola Tire World and Auto Limited I le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le fale inisinia. Radio Samoa. Taslima iwa tolu. Amo. Bread of life sent down from glory. Many things you were on earth, a holy king, a carpenter, but you are the living word. Say it now. Come on. Talofa le tatou tunu mai le polkalame la retoleola le nei fo yaso malo so fu manuia le tatou tunu ya malo fo le ngalulue ya se yo mai le fai unga o le nei va yaso o le tusia Lucas fuluono fai upeluas fululua ya olo ya ile fa upunga fa pea wo fo ina orti le tangata mativa ona avele o ia e angelu ile fatafata o apera ambo wo ti fo ile mau o tanu ua iseoli ua whaataunga ina o ia. Ale upu o se lui tau mo o le nei fo yaso e se foi mai isi tatu polkalame o le nei va yaso e whapea o whai ma e tā pena I le oti. A wafo ila a tonu le tele o tangata e se asea o na fia ma fau I taimi e o mai ai le oti. A wafo ila o le oti e le oni langona le lei. Ia le tupu Roma sa olo I le history fa pea e fa sa le tupu o nga ingi kala e fa se tangata e ta ua I le oti fa sa fo I le tupu ngi pese fo ia ngi pese pe ngi pese fa ngoa e ma fa I le oti o le mafuanga o nga le kupu makua fefe I le oki ia wa le fefe le oki wa kule manga I me maua manga I le maua lunga ma le mamalu o me la kupu le fioki ma ua fefe ai pe a ka ua kuesesi ia laka mai le oti ai o whanua noanga ngai ua I le oki scoop so o le oti la ia e le mawhai o nga alo ai se tasi o le oti peke le manga oai peke sola e se mai ai manatu malangona o le oti e o mai lava I tangata uma a wai ke fiu e faise fainga po le afo I tofinga mamalu ma le mawalunga e ke iai e o mai lava le oti o le oti e tutusa umai tangata soifua fai mai fo il kala fo ile per kala sol mo mai e kukusa e fo ile tangata ma le manu me ola se tulou e oki uma me uma so o le ki la mo o le asole nei e le olo fefe le oki ale me ke faia a o e maua le ola ta pena ai le io o mai
le oti a wa foi la le oti o le taunu unga le oki e lenga le oki a e moilo o le oki o lo e vai kuspa ia o kangia o ngai lua taunu unga e te o iai a e oki e ele mea e le saungi ia matalia le li faola le alo le tua i lo langa o le faola tanga le wa mai le tua maralo lang o le unga e ke alu i se ori a fai ke oki o e fai se filinga le lei ma le mautu e talia le li faola o Yesu i lo langa o le unga e ke alu le lang le saka ua le paradiso ia so i le fengengi tuai lea ua si ingei le lang o le fesiri ai se anga lua i le mau oa i se ori ua ngisi fa pe mai ia o le lea lofa o le mau oa ia la salo le anga papalanga ai la lolanga ai le hafolonga fale ai le ango ia ia atonu e afasa o wa o winga i o tangata le kalia Yesu e ai nga kula fa penga o le lea lofa ai le fai upe tolu se fulu e tangi ai o le mafu anga tonu na alua i se ori ka ngaka ngei le mau oa o lona le talia ina o le upu le tua na o atu ia te ia a o ia i le lanorangi fa fenga iloa okay lo inga uva ai tala foi le inga ufa yaku la salo ia aperamo na wa ngani mai mau kuli mai la salo fa mol mai aperamo ele mfai va ka ko le vang ia fai mai lo tala mau sei kuli le la lo fai o so ia ko lima uso la la lang fa mol mole sui se awala o mai ai e moni se oti fai mai lo kala apelamo awete popole le la lo lang la ia la fionga le tua la ia le mose ma au perfecta tautala I au auna le tua male upo le tua ele I umi aku ele I umaku kala le apelam ai also ma kala la le ke loai le mele nganu ise ai also ma tala ma o mai o le ai lo tama per amole ai sidi pe aku I se tanga to kaka ngoki ku I la sal mela wa mai tusi e ta mai ai o langa kala le fe mai inga fa yakwa peramo la ile upo le tua ai fe mai oh no father Abraham mai le ai o langa tali la valea o wiloa nga masani o na tali ai o ia yaso ia a ola o ia so se tai me fola le upo le tua e de kalia I longa lotu ele ai ia le upo le tua na te ena le upo le tua lela o manga fo ia e ke enga fo I o ngoso le upo le tua lea como fai o ia suisi si awala halu ia ila salo le ngoki so le upo la mo o ile asul nei ta pena ai ke le yoki al sidi fa fenga ka penga fai au fe au masangi ngalue mai fai ngaluenga ai lo vakwele tua le vango ai ke fidi ai e talia le li le ola olona swafa o Yesu e no foi lo wolanga ma ve mali I lo wolanga Yesu ele ai se isi ta pedanga siri na taua ma tu te sawa I le manuie fa vavau na I lo matu talia I no le li le ola na maliu mo matu wang sala fa vita Yesu amen.
Fofogamua na le sunga ya tala le mata o le vaenga o le Aoauli ma le pese fa mai o ya Yesu. O ia e mawai lo tatou file mu. Ya mo le antanga fa tang le sunga le feife au ya pastor la fa le kopa o le Assembly of God in Lano i sawa i mo le polkalame le so i mo le fo i vea so a doa e mo pia le mano si o le tino sili ai la le nganga o ale tua malona finangalo la jo mo se fa poponga o le polkalame la reto le online le dava i sfopea anta to wolia e lona lofa malona le le o le wa toi sfulima vidu te ona tale o le tulai lua tala i veng fedua le ngana Samoa. O esi la fia e iwa tesi ma le tolu wha miliona ta la le se leni ale UTOS ua toe whaasa fua atu i ona sui whai unite i le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave wha tau nuu se wha moe moe ta ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M ta la, ma le My Cash e ala i le Click X. Wha afso tai mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tau sia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i maangele, whaapea manrua, mo le vaenga o so ngase pe amana o mia, e whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi, o tupui pui la COVID is full river, mo i lātou is full on tausanga malunga atu, whaapea matupui pui o le flu, pala aul pilefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga, o fisa foma i maangele i taftafane o le McDonald. Amanrewa e taftafane o le falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. O fia maua sau ta vale po sau piki apu, ai tongi ta iwa yaso, lua va yaso, pe ta imasina, o le sleek cars o le a maua ai le fsoswani. O ta pena le au whainga ruenga a le sleek cars, mo oi malo a inga. Aua e te popole i se mea e tasi, te tala fitu aso, mai le sfulu i le tai au, angai le afo le ono le afiafi. Tele la lai au kilani i saute, vili mai loa, i le olua tasi fa, fitu lua selau, po le olua o, fa lima, tasi lima tasi. Tasi lima i watolu amo. Radio Samoa. O le wa toi sfutolo minuto na tano le tulai lua le vaenga la woli wo me fo le taimia wina 20 sio tato fa linga ma fa silsilanga mai nu ma fio anga o ainga e kalesia ya afo e fa mo fa tonu wina le fa unga o le ya viaso ya ma le fo imasina o November ai ma no le o sai ya ma no fo le fa ma lo si lo to pa ia ma lo to ma balu. O le tātou whaalinga mo e pe ona tonu mai o le wha moe e pe ona whawau whaupo. Le woto e a o ni nei tūlao na wha tonu wina lea o le whilo inga. O le wha silanga mo i lātou uma e tupunga mai a talataina nofo, maui mai tua tu inga mala talataina e mo tāwhanga i ulu tongia i ali pata. O lo alala i Samoa, Amerika Samoa, ma so se tafa o le ke lope. O le awhaiala tātou taladanga lona lua i le Church Unlimited Cafe, tolu pa 5 Teatatu Road, West Auckland. I le astonai nei a solus fumleiva o November, lua lua lima, i le tau le se fulu lua i le Aoauli, ma tau te vala awa tua i le awa ma le whaaloalo, i le paia ma le mamalu, ia po le paia ma le malu yo tau tulanga whaalupe, a fio mai ma tala au mai, o lole awai mai, o le a le wha tali ai fuafuanga le tātu ainga poto. Ai mo se wha sili wha soting mai, i le o lua fitu wha lua o tasi 5 lua ono, o lua fitu wha lua o tasi 5 lua ono, po Australia i le o wha tolulua valuiva, iwa lua iwa fitu, o wha tolulua valuiva, iwa lua iwa fitu wha mtaialo seinia, e talataina valusia talataina, le ala isalanoa William Palmer, tu inga malawa alotu talataina mai fopo ono sai pama. A wuringa lo saulo minga o le tusi o le songa whaatasi e ma saulo minga o le vau fili.
E mawai whaalapenga o Samoa I sifu tutuila mamarua o nisi o talatu o Samoa o ala ngā upu o la matafa i oe la matai. I le whainga o whaalawlawe pe o whai poiponga ma liu leo si o singa o ainga. Whesila whainga o paolo o si whaanualo, whaalangingo I kalesia ma le tele o la ngangana o whaaloalonga. E nā o le fitu se fulu tāla le tau, nā o le ofisa o le Radio Samoa le tolu pā tolu ono Hobel Avenue Marukau e maua tuai saulo minga. E morisi whaamtalanga walau mai le tātou ofisa I teimi whainga aruenga I le lua o na lua tasi lima I watolu, lua o na lua tasi lima I watolu. E pe hanga I sao lunga lau penga te wha ilangi a le shopradiosamoa.co.nz, shopradiosamoa.co.nz. Ona whai mai ei lea o lau oka lafo sao tulava I le tau tuatusi e male tunu o loo e au mawai. O le whaasisilanga mo le ainga sa waina ea ainga whealawhani pese whea māneia le lua. E manatu antu I suli uma o le ainga sa waina ea ainga whealawhani pese whea māneia le lua. Mo suli uma o lo au mau I so se tafa o ni usila nei. O le awhea le tātou mawhtang mulumuri o le reitau sanga I le astona I nei a so luas fulmariva o November lua whelua e whaiale ai le nofanga o le Western Springs Community Hall I le iwa limono Great North Road I Western Springs. Amtaliele le afoliva le taiao a ngai I le whai le fiafi. A mailo a inga tātou fiafia ma whaatou whātuai I ngā ruenga o le nei fo I tausanga mana tua mai tātou sauwhanga I pe ona longo I tātou I lunga o awala o whiso ta inga. Whaamui moi le alofo le tua la tātou whilo ia I le aso a towhaina. Whaaptai o lo seinia le teite I whono ma le laulau le ainga sa waina ia ainga whealwhani pe se whea mana ia le lua. O le whaasisilanga mo le tūma lo si umu, whaatulau sa moa o le au mamala, whaatulau fo I au whaalupenga I so se whanta I au kilani nei. Tulau lava whaapitoa I le nei wala au I le nei tūma lo si umu, pa I lava lea I a sa so mua matama, tu lia o whale luo tula whale u taile uo ma le whale tolu. Ngā whama paolo fo I wa mai a ta longa na malanga mai iai, ia le lau mo so oi mai si umu I le wha moe moe le kalapulaka pia le malisi ni usila nei. Wha moe moe toi tali wantu I Samoa I le a so ono le masino te sema lua afe lua lima. E vala au wha aloalo tuai lo tātou I tū ma lo, mai uma o talanga whamai le nei nuu. O le a whaia le tātou pōtau ma vai, le au I le pō le stofi a so wha. O te sema lua afe lua lima, I le tau le ono I le fiafi, e whaiele le hola le kalisia me tutisi I mangele, a lus fulvalu Court Town Close I mangele. E wala au whaano alo tufoi a inga woma paolo o le au ta alo e te lele avaro e tali ai I alo au ai mai. O lo iai alo mai sa punawa I whale a lili, muri vai sa tawa masafata, so se mea te fua I o lo lulu ai si e tātou wamio, si umule tuma lo tu alo nofa. O la tātou e tā le nei, a le I aulia le fio mai o le pepe o le alofa, o le toi mea fo I le nei o le nei tausanga se I aulia I le tausanga fau. Lava tupe e talia le nganga whaaftai toi maualalo. O umaora tātou talanomo tāpidanga mo le po, tātou tele toi whono ai. Ia whaia ma le awa tele te tau ai seinia e le teite whono le fionga ia tu whaeono tupu o la lafi I tula. Ia ma le whailau tusi le tofa ia tu tale pā tula pou olo e te maua I le olua fitu lua ono iwa fitu whālua ono olua fitu lua ono iwa fitu whālua ono mo le tu mā lo si umu whaafetai. O le whaalinga mo le mafutanga le whianga a maile ia li pata. Whaatulu wantu lau whaafunga Samoa, o le nei whaasilsilanga e whaasin tonu le le mafutanga, a lomo tama whanau, a o li paolo foi maringafa, e manuele nei nua maile ia li pata.
E whaamara tuanto le tātou whaamai moe I le astona I nei a solusu maleiva o Novema lua whelo lima e whaia lei le July 5 le fiafi I le no whanga o le Western Springs Community Hall e tāla sanga tuai ma le nganga maulano I ainga uma o loo wa iaitua a sina wa taunu mai Samoa e awhiwhia mai tātou te mafuta whaatasi I le nei yaso. Morisi whaamtalanga whaafsotei mai e ale o lua tasi lua wha lima wha ono lua o lua tasi lua wha lima wha ono lua whaaptai o lo senia e le ofisa o le mafutanga le whianga wa maile I ale bata. Ma le tātou whaalinga malumuli mai le kālesia whaapotopotonga Kirisiano Samoa I whailolo o I muli whanua. E te talo antu ma le whaalolo te le lava. I le paia ma le mamalu o tama whanau uma o le kālesia whaapotopotonga Kirisiano I whailolo o muli whanua o lo alala mau I au kilani nei. O le awhaia le tātou whiloa inga lona lua I le no whanga sa tātou mafuta mua ai. Ina ia whaata oto le leifu o whanga e pei o na sila fia. Tātou whiloa I le aso e meise fwoi nisio le malu o alomatama whanau le whaka sa whailolo o muli whanua o loo wa maua mai le nei wha silanga. O le a maua le a toanga o le nei wha moe pe a e awai mai o le stona I nei aso lus fuluiva Novema mai le se fulu tasi le tai au. Tuantusi o le lua tolu valu a te Irirangi Drive I Botany ia po le Rongomai Park whaaftai. O le sainia le sunga le whaiwhi au ia whiriwhiri sa o le sunga le awa o ia awa o soswani ia po uli lino tafa a maoso ia mawinatu suni ula. Monisi whaamtalanga whaafsota iane antantu numera I o le anta ua o le olua lua lima valu o lima tolu o tasi. O lua lima valu o lima tolu o tasi, po le o lua tasi o valu lua fitu iwa fitu. O lua tasi o valu lua fitu iwa fitu. O nisi nao tātou silsilanga leo tono mai le ofisa o Radio Samoa le rivaengo le Aoauli. Ina wa se anto le tātou teimi toi, tolu minute ia ona tā leo leitu la e lua tapena mai foi a tātou telefon I leitu la e lua I le Aoauli nei. Soyana foi le wosi, se lava ua e oti, se le mna oli sa pasui le au ngai au mai le na sala. Mole fa chali mai e po a e na te unga fai fa avale so ona vali la mo tu ai le vali male fa e che le vali le na o me vali le ta se fe so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le au mai le na sala so ya no foi le wosi se la va o e o ti se le na o le sa sui le au mai le na sala. So say ta fa so ina o si o nei tu si e vala awina ua tumolo ato ni mo si va rock and roll ai wanga lo ya o le papio Samoa o mo ni si va le mala so o nu u tu ma la fanga I won't make to say face so fa ma talanga pe why fear si fo ila va o le cha Foi le wosi, se la va o e o ti, se le na o sa sui le au mai le na sala. So foi le wosi, se la va o e o ti, se le na o sa sui le au mai le na sala. Na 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 na. So say ta fa so ina o si o nei tu si e vala au ina ua tu
the rock and roll. I wanna lo ya oe o le papio. Samoa e wa moni o si va o le malama lama. O solo inu ui tu o malala fanga. Awa mai lo e tu a sei fai so fa matalanga pea. Pai fia si va foi lava oe le cha-cha. Soe la foi le uosi. Se lava oe o ti. Se lembra o li sa pasui le au mai le masala. Soe la foi le uosi. Se lava oe o ti. Se lembra o li sa pasui le au mai le masala. Muri o talani mai out here ni sila molo fa funga mai o se no fanga fa sao kala step mo se va inga mata ina ya tu mo ngai south to the Southern Alps ina mo tu south to New Zealand o mai to wina o se no fanga fe towing o le fa tu o se ma fa mana tu le tunu e mana tu ai la tu sa fa no so fo ele fa la lave to vale le tele sa tu mai la fe so fits mriva le Antarctica o le no fanga le Crackcraft Reserve, Kashmir, o wha mautuina matanga runga moanga nu mersina po le Ministry for Culture and Heritage. O se no whanga pito sili atu leo na lelei mo se ma whamanatu. Wha se furu ono tau sanga muni muliane. Talo na tupu mai le whaarvlave, sa so ai le valele le eni sila i le maunga le Mount Erebus, ma whanau iso i fua e lua se lauri mas for fitu le pasese. Wa o meu tali ngā ma ona sa ia le ti ngā o whaalongona e a ingo i la tu sa whanau so i fua i le whaarvlave, mo se mafa manatu e fatuina mo le tunu o ao. E nisi o faalia, o si ilimo la tu fa moe moe ngai se tūlanga, e fatuina se mafa manatu a soi fo pea. E lua ia no whanga i kale steti sao foina alo ia le fon fa foio le taulanga mo se no whanga i fitau iai i le tau sanganei. O le no whanga le Crackcraft Reserve i Kashmir, ma le au vai o le vai tafe le Avon River, ina ua mai o na la foa i se fuafuanga i fausia se mafa manatu i au kila ni nei. O le whailau tusele matanga ruanga o ngā numa mea sina le awa nai la ulu maka le awa nai. Sa i whalia, o le no whanga whasao le Crackcraft Reserve, o se no whanga i whitawili lei mo se maa whamanatu. Sa i tā wai o le no whanga e ese wa inga mata ina nga ilunga o kaleistete mai loa tuai atu maunga o le Southern Alps, o se no whanga i mawhai o na mapo iai mo se taimi toa file mo. Ai poni fata singa tangata fiai on ole lanu me mata male mata ngofio se va inga mamao. Sa te tino le malo e fausia se ma fa manatu de luaf se man fitu e petai ole poloketi sa afia fitena inga ma te sa iai matolo iai lava o mai ile taiminei. O tau si mai pasi ro tono ni sila o musa ngā lulu e sifi fa o popo e po ole fa tumuino a mano lisi o tangata whainga ruenga i sifi po rasta. Ma wha malo si ai pule o whale mai e solo ia ni tau singa sa fuafoina. Ma wha i titia moe ngai niso wha alawa o whale mai. E si lia mara tosu fitua whelim sa lau sui o wha alawa tonga tau si mai pasi. E au fi ai ma tau si mai pasi wha tosanga tau si soi fuaf so sani ma tangata whaingaruing ofisa. Ma tau tua wha pitoa more o le manuia. Wo iai nei le lua mai aso ala tau te. E taula iai, le tūlanga e pēna la tau wha ingoai o le lesa o ngale mua wha tūlangana o tangata whaingaruenga. Whaari ere soi fua maroloina ni sila le Health New Zealand. Wa iai ala to fuafuanga whata oto ni e mautino e saonga le mua ngase. Ai wala ngātunga lunga i le uni. E rusaima se tūlanga i le masani ai. I le mawalunga le numero aso mai e ave inisio vaenga. Ma la tautua i ai inisio sui o te i le mumuso e o foina i tautua wha leo leo. Mo soi fua e pēna sa maadi i ai. Ai wa whaali ere sui o le union tau si mai pasi al whare mai a whangare hospital Rachel Thorne. I le mumuso tau si mai pasi ngā rului sifi wha popo. Ai po le toe tari ue sui tangata o le awa no iso mta ngā ruenga. Wa a fia tau si mai pasi i rape o whawhi tauri sa whautuaina e fo ia. Ai o loo iai pēr. Ma ia tā wai ua whiu i tau si mai pasi. I le whaongaino i lato ua peo ni maau se mū. E whesifia i solo le masoi fua marolo i nā New Zealand. I so se mea e mana na wain. Whaalia thon. E le taliaina i lewe se o tau si mai pasi mā lato ngase o tau sia. Mo le whaatumuino awa no isi matanga wenga.
E se whaaringo la ngona i le afe ma le luas fulu tangata sa whaafoina le whaalabu tonga te si mai pasi sa mawai, o le valsu 12% o tangata New Zealand te tonu, o le sao le mua ngase wala matia teluai e le o lava i tau si mai pasi. O le iwa su 12% wa io e, o le fo i o le utiuti o whaingaruenga i soi fua maroloina e tau telen. Ua whaalia e le leo le wharipui o le whano le olo Caleb mo e whaawō sa i o whanaina i mata i whana whaatangi mata po le pepper spray i le wharipui Mount Eden o Kilani o lo tūmau pēr i lona mawhau. O le vaenga e lua o le whaasalonga o le whaamasnonga mo le suenga i le mafuanga le maliu o mo e whaawō po le Coronial Inquest o lo whaasolo le whaamasnonga whaaitu maro e o Kilani. O lo tāula ia i le tūlanga sa whano i le olo le tau le lusmola o sanga se sawa fianga o lona mafau iai i le tūlanga sa te pumai lea, a pe o ofisa sa a wai, sa tala whenga i ona lātou tilo iai i nei vaenga. O moe whaawō sa mua moatu wha maonia, e iai a fianga o lona mafau, ma wha no fo i le no fuanga tausi al te hao mai, le no fuanga e lango i lātou e iai a fianga o mafau. Ina ua mai ona i tau tino le moni o mōrianga i lona wha o lima, ma le lima tango vale, e le lua whema le lo futasi. Sa awina tuai le fai pui Mount Eden ni ate semo le rafa mare futasi ina ua mai ona ia fa oli mai se ngase le no fuanga ale ti hao mai muliane tu le no fuanga ale intervention and support unit or for pui ina ua iloa e iai se tulanga la matia e nati tu e fa o ina fianga iate ia lava ai o se fevesi inga maleo fai pui ma fu mai se solo ta ele i le rafa mare no fululua ma fana iloa ile fana fatingi mata Muliane oso no fatu ma fano ailo nola. O le leo zai fanaina mo e wha awolo ta fiel wha ailolo na ingoa. Sa whaiala na mōni mau maloi mate le aso na whima i whaari ai. A to e tiro i tua. E to wau ese se tulanga i ngā whai mare whaara malawe. Ma i a tā uai o le maliwa mo e wha awolo tuma pea i lona mawhau. E tō lua i mawhine talavau kiwi ua mōri e tua ingar whaur whalinato se vaenga o le pauta whasai no le methamphetamine i melipone i Australia. O ia mawhine ta ilusu lua tau sanga sa whirwhilia mōri sia kia o la atu pau il malai vale le melipone. Ina o taunu i ai mai Malaysia e pēna whaari ai leo fiso leo i Australia. Sa mawai leo whaingaruanga i tua o i Australia e le pauta pae te tonu a la atu pau. I leo whainga te samari tos fuluono kilo kalamo na mamafa. Ma whaialo i ele sianki ma wha mautui nai o whala au whasai no le meth. I e pore aisa. Wa wha solo ne i eisu asu e ngā leo a sai saia ne ma whine matutula i ere wha mastonga i la sulua. Ma wha a wawai o na tau fia pēr se i au lia la sutolo mate o teo sanga fōu. E to e tutula i ere wha mastonga. Wha i leo. O ne i whala au whasai na sa maua siria male tol se fulu tolu miliona tala Australia. Maua mai ai pe a wha te wina i mga ala. Se mai le nei tōra vasa tā semane o le wafu i tauranga i New Zealand ei. Sa maua le tōl se funu mare tōru kiro kalama na mafo le whaala u whasai no le kokengi po le kokain. I le aso los funu le masina nei o novemba i le tusa male se funu tasi tesi mane 5 miliona tāla al tupe maua mai ai pēr whata uina i mangala. Whari e leo fesa o le tiute. O le auto whaala u whasai na sa maua i pusa o loa te tele. Sa wha marulu o le vaa. Sa urua i tuwa esema Ecuador, ma fea i wafu i Balboa, Parama, a ele taunu mai tauranga. Sa sia kia e ofisa le tiute i nei pusa o loa, ina ua mai o na wha solo i ele masiri wha ata. Le sa i loa i se va inga i le o whetau i matutonu o pusa o loa. Ma lima taita ina i loa i le patino lea o na sia kia o loa i eiti tonu. E se fulu fitu i a poloko piliki o le whalau whasa ina sa mawai tu tonu stasi o pusa o loa o na nāwhata si ai. Ma o loa le lei. Ia taro talonga o le si tio le lei o le laka pia fiti le tau na muni ai awa sa moa matonga a o la pita ia le sui mo mori o blacks ma le manu sa mo ofisa tonu. Ia le malau mia le laka pia le pasifika se maro si atu se whatinonga ai wale na o se nau e whatino ai pe a whailia e mana na o e umi se manuia e iai. Whalia tonu mo le laka pia le pasifika e moni le arurua e o le lei. Ma le nau ta inga e au na whata saina ma le sili ato le lei o le wha mao popoina. I lana whata tanoanga ma toilet o William Leolahi o le Porokalame le Pacific Harrow o le afa mo mare o Blacks ma le manu sa mo e lima suli mtau sanga sa ita wai o le fatu o le laga pia le Pasifika e mawasi. Ai afa i le se whata o tonga le lei o le ale tūlanga le lei se lumanai. Sa ia lapata ia fo i le awale o Blacks e New Zealand te tau na wha i lose tu whata si au wawo te li tonu.
ia le au atu mamai o le lakapile Pasifika o iei nei se tūlanga tele atu se le lei mai le tele o tausanga. O le Flying Fijians o tūlea tu nei lunga i au e whaatulanga ina maurunga le lolangi tonga ua whaawau o na whaai loa lo latu le lei Samoa ua latu mawaida le avanoa mulmuli e tau sini o i taamana i po le lolangi au I lava i le tau malua lua o na whaatua sina sa ia i taamana qualify ua mai atu nei. A o tua mai o nei teimi le lei lunga le malae o whaavai o le lakapia le Pasifika o lo tu maupea ona le solonga le lei. Whawhitau I tau tupe, tamata aloeanga ese, malere au se whasolonga le leo ta inga mapolenga. Ua mafua ele si o mianga le nau ta inga whaatino ele ta alo. Ai po o whaeanga iaina ngā solonga le lei. E mawhailama na tā whia o no le leo au se langolango le lei, pēna whaali e tonu. Ma tā pailo e tonu, ia iuni laka pia le Pasifika. E antili wha amaro sia latu whata o tonga whaatino, ai lei mawhau ini taunu unga le lei, e wha awa wai I awa Pasifika. O le champino laka pite to fito le rangi o tamata I le Black Fern Sevens o le ata alo nei se polo laka pia la iti atu. Nei lo le polo laka pia wha o ngai awa tama. O wha lau tele le laka pia le rangi I ana whaati te ingo le polo fomo le laka pia tamata I le wha salonga o le taamarasanga le laka pite to fito a le Kelopen. O folo ina lau laka pia le Blues mo le taamarasanga o super laka pia Pasifika I le loose forward te le o peleki Maori Cameron na suafoa. O le atu e tari watu le au mo le taamarasanga o le tausang foua o wha o peona tu e wha foilo na malo si mani ngase o le kanesa. O lo awhi ai. Le tau le lusul fik tausanga sa longo ina I le masino mati. O se itu ai ngo kanesa e sea o na tupu mai sa fia mua tuai o le sa koma. O tu e ali ali mai. Ma se isi tau tonga mara mia tu e whaia ave se ai le patu fou pa le tuma. Ai o le tala fou le vaso nei le tu e tali umai sua foa I le au mo le luafi mara fulono. Sa fte iai maleano no ai on Italia ma fanfanai ma fau maloto. Iana au tapo ai lungo o wala so te ingalo tele. Sa lo lofi to ai lungo o pengo fa amtalanga au mani manatu fa ali o fia. So fa sa le ulo ai fili le au alo ia le Blues mo le luaf mo le fuono ai po au tele motolinga ai o le folino le au sa ta wai lo ningoa. Fa amtalanga sa fa amtuina sa ta wai. Tal wai ono tulanga tau tonga fitinga wale mfayona ta alo. Ai sua foi tu mau lava ona avea mavaenga taua o le Blues I tau sangare o sua forsa a yes fa tananga fa pitoa fa fomai a waia I tamar sango le rafe ma le furuano tala na ne yaso mau tanga umar fia Maria leso 24 hours a day 7 days a week Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz O te whaapea ne ai O asuia le ta ai gai lau vai Talu ona tau mai Fia lo ai O e tau le amana ia mai ta O pea o se pologa I le fatu ai
class. Good morning, Mr. Who on a track? Yeah, ole a fight at the Tangalanga. T49. Well, name. Who's on a track? Accent. But yeah, on a track, jump on there. Jason. My veteran yeah. Bye, follow my. Ufangala monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora piti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora piti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro, Rora piti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro. Rora piti. Talo fatu le mamalo le basengala mai mai pupula ile ngita wa inga apise eba epengi wa amakale su inga ole base akosole fa asa o mele pena kasi eka bili bile wasela uwa bebela kasi luwa populu puba eba iba inga fai kaule fa akele aluwa o vale sela ili sisamo inga ile ngumelo apa o kasi ka uwa salamo fule malo longa la kapi ile pose inga ba emo amole malo longa fa kapiki wasiki pipili eka emalo Ole ato efa fa waitalo e ole si ele leile a ano I ole ile o so ile ma alili o ole ufu seba ai telefon u watita wa ole taimi fa fanga va ye fanga ita maiti la nga asa ole fa la ole longo ole tau longo a e I o fanga la monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora piti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro. Rora piti. Chala lelo chala la cappuccino asesino fue medio le fa aquele a ola le guangimo tum saho pule lava oe pe ama kamele o eh si I'm a turn I'm a see us in a rock to the eva a home long mana and a papa and I sing a song 5-4 children and so sing along I sing a ra sing a ra sing a ra ya o me ila longa se me anga Momoa, nufoa, I ole pinko fia itina. Sa ole falava, ti ole taule fia itama. Iva alelelele ile ea, he rota emota utia. Ka kirikiti rora piti, ole manulea, if I tonga fiti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. Ole bro, Rora piti. A-E-I-O ufangala monu pisa TV hekaro. ole bro. Rora piti. Ya, umalon tu sila menai tu si temoni ra wapi le mata malong tu ata tu ama. Malo yang tu fana fa malo sini asu. Si bori nai fa manatu mata bara ruis pe asu mai ta ya uma. Aru poco jesu mai langa serum notes. Dire ya o bace ya manina. Tat pino ita ya. Dia la fiafi. Pese a tonight ai ne o le vine ai pula to o si ma fine le vine ua pula le vine ua uma wola ola I a tumanga o le la au ua la sa tu to nei mo to o tua le lau ele I e mana tua le lau mua mai ana mua lau mua leo sa ma isi sifo e tupu
Pese antu teini o le vine ulai le rivang o le Aoauli. Whaatala whantu ai, si au tina matua ia Miriama la le toa pomare. Mala ingo le mafuta mai nai le lau mua o ai fo e. O le aua le Panthers, I nai penge rifi whamai erika la le siko e inga. Mea, erika te lewa tala whantu ai nai matau tu le whanga. I Samoa le mafuta mai ei le au ngā uputomuri. Malo ali le malanga manuia I lo la kore, e malo la kore kai. Malo, io manu antu au wala. Ala dansa fa funga le tru se fa ponga na tantu tala I vai fanua. E pengi on na tapra ina le ma funga na tu suga ya se yuli umlau lefi. E wala le long pu yeli yo long topa I malo topa ma tau tia ia. Se tasi fo o kengi fo wali o le wa mo ko ko ki sila. E le fa mai. O le kengi fo le fa to a fa I lo mai lo lan to wingo. O ilan tau ia. O lewa au ina mai tono New Zealand ia le mole meo le Class A drug. Pe ona yele cocaine nena tanto tal no yele aso nafi e mana tuale no taua. Le aso nafi le na mawai I fefo. Tauranga, wafu I tauranga. O le na mawai ni container se lua. Container fu ye tu wai o lo tu aisa. Container na afua maile whainga malangalwa maile tono Ecuador. Ia o saule a fe solo isi atono o lola. Ia e wha muli mai nei tauranga. Ia whamaila na vai antu fo ilele leo whenga luenga al tute na I le wafu. E le o manino leila tau vai fo ilele le wha anta. Ia po le scanner a le mtanga luenga o tute. Ia o leila na la iona tatala loa ia whai to o le afo. O le container lea. Ia e maua atu wai. E se fulu ongo ia mo meo poloka kokeini lesi container. Ai se fulu fiku lesi container. Makau kia wai venga ara wari. Ia. Mai o lea la wa whapea mai ei nei ia le matanga luenga o leo leo. O le kengi wa whai wai no le Brotherhood 28 MC Gang. Ia ma o lea sa loka ina le lanto Kristene le brewa le whawao malo I au kila nei. Ia mai se lau fitu se fulu. Ia solinga tula fono e au fia imo meo fuala au fa saina o lena tolokai ia le to tele o nisi o sui o le nei foi king io e mako kia foi de ko nga me fa pe ia o le filiale o kam o le fia malo o le ia ona maua tuai le on tanto ia pe maua tuai malato ai a fio nei te fa funga mai o nei fuke fia le me ia masano le vaenga le angi o le si vaenga ngang ya masano au se ke mi o mo mawai kako e le se mele le mo le soifua malolo ina o tangata e tupe vafi o sionga ponga o le kele yo le afaina o ilato ya ai malo e fa malo siento e piki mai fana wa onga so se konga fikira va e manga ia yer ke mi e la ki mo ai ai no ku fa ko lulo ia wailo lo eliskanga ka awala ia fa pele nga fa moku wailo ma fa muka la konfi o pio eli se fa ka ulai ku mo fa konfi ki ai le fa na wa o ngi tu ai piki lan tong man tua be wainu la fa la fa ko I fo
tele ona falesa ua faafua tonu mai mahua sasa sisifo mento tisila mosa male katoliko ole tofia letene Samoa ya mala mala maleta inole sua le palua vamale sula tonga ya manatua utupulanga talavo ine yaso kasemana ufa ali alimalu aetile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu ole tu file tene Samoa ya mala mala maleta inole sua le palua vamale sula tonga ya manatua utupulanga talavo ine yaso kasemana ufa ali alimalu aetile fa Samoa wana ole nanu fa amole mole so te filo malu now ya e mawale poto sili awane ya ona olo lua ia sili loto O tele whawhita auli ua awhiai au kilani. Ona ole whisuia inga o le tau. O ngā luenga te tele o whila ua inga. O te talaia wanoa mo le whaalele a atili o au kilani. Ua o le taime tala noa ma whaangai oi fufuanga. E mana o miele pui pui o tangata ma alato mea tō tino. Ia whau whale i whanua tala whiangai. Ia taula lata i whale o loa. Whila ua inga lau tele, whaapea whale whainga luenga. Mo nisi whaamtalanga, tala i ana i le AK Have Your Say, Auckland's Future Housing Plan. O te tala nei awanoa, e whaali ailo finangalo. O loo au mai ale nei whi au tāua, ale Auckland Council. Tāmaki Turiki, All Together, Auckland. Beta Drive Doctors i le taulanga whaatau i mangele, whaapea manrua, mo le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo i matupui pui o le whanau witi, o tupui pui le COVID sfuluiva, mo i lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whaapea matupui pui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whamaa i mangele i taftafane o le McDonald. A manrewa i taftafane o le whaletusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Ua whaatonu lau whanau sia o ngā amata. A whai e te alala i mangele sa sa e po o nuu tūtua oi. Whaafafonga lele mai. O lea wau whantua le whetūta i ala o ngā amata. Le tolu se fulu i tūla e a o ngā fuai whanau. Mai le tasi o i le 5 tausanga le mātutua i le vaiaso. I oe. Maua fua fo i tau mawha. Walau lo le whetūta i ala o ngā amata. I le olua tasi tolu 5. Fitu valu iwa fitu. Olua tasi tolu 5. Fitu valu iwa fitu. Mo se avanoa o lo walo. Radio Samoa. Taslima iwatolu. Amo. What's up, live
Fai macho mangalo vai vai. Hani se tali mai le to fraya fiu se mo le to funga ma mele na ulino le rivainga o le Aoauli. A fewe fiu e vili hani ya ayola e pisi ya hani. Ya e ta wow mai ya lango meli ne ya o. Wele lo ve pula le me ko fa la ve fo ya hani o le alu hani e piki ka mai. Kule menga o le lua I foa ma vit, le ua ma text, le ua ma vit. Ko se vango I finge, ko le vango I skamalo. Se yalu I finga luenga. E le fa pe fo ko anu se mai ya mal fale. Ya e ko pasasa I mal vit, ko pasasa I mal text, ko pasasa ko ia mal va ve mal fale pe manga. Ala fo ko anu se mal fale. Ele va inga rose la ko ia I single. Is okay. Puleanga I el whaingonga I alango me. Ia wā loke whale o akua, le mea le iri kaka iri ko kere o kako. O la wako a solo muli ka wale le I aire ki a aluiru. A laua wholo koi manakana. Ia ka le valu wae o mai ili whane ngangi. Ia orke minga iri kai ki pongisa, wā o le mede I kako. Koe koe a kari wale man malama.
ia le o nga o lawa ka ngu is ka mano il fa fa nga lu ala fa mai popula le yo maka yo yang mea nga fa so o mulinga ri la sunga ri supa vaisa vede due ulu ka mai ko ko ilu mai ila o nga foi le fa ka ka me kia ya le le van tala van to ile so ya rose ya ma so le ya Wayne Loves van to so fa mulpol o le tele wa o nga vai termini wole ko kele ngi fa ya o nga mankua mo ko kele ya mo me o fa ya le vana i uma university ale me vela nga le ko anga ile wori e ka piki mai e ka mikia e no le fia say hello mo le fia say hi i nei fa ya ya se sho ko ngi ki wori poki fa ya ele tala le no fa to ya nei lunga i fa mai o ka nga e sa uni ma e tapena ile vai a sofo a fa i tala la tala tani nai Sylvia Park nai Mount Wellington nai fear Penrose no fuanga i tu la tai fo i na ole tulanga i le vai a sofo ole wa fautua mai ia le vainga leo fimalanga inga i lungo lau ele Auckland Transport anto ai fo i male New Zealand Transport Agency ia tātou manta ala ma tātou manga whanga saungi ia mako kama ingsingia fa me ngofo laka le no fanga leo le Sylvia Park le irka komo o le anta tala i le fale o loa tele e fa ingoino le IKEA o le company mai fafu ia mai to alima se lau tangata whainga luenga i tonu o le fo i company o le nei company ia ngau si ai le tele o mau o loa SS o loa vui e whaato tonga i lo whale ia o loa mo lau whaato anga lau pala au fwoi lele ngai ko mui va ia male ke leo isi mau o lo kau palama e le kise so stoi ngam e mau o mai ai nai le whalo loa leo le IKEA e te si le fia e le teimi o whaasalau mai ia wanoa whainga luenga o company nene e lima se lau wanoa ai luas fulu lima afe leo whai o tangata na tu stal sanga yepe mo waini o lantu wavano i leo fo i company o le pōlenga la o le pōlenga o whai malanga inga au ki lani mani usila i le vai e sofo ona o le tatala whana o loa le stofi lea so wha leo le masino o te sema o e mara tua le te mina tala i le whana o loa po le mall foule i le marawa lele i manuka le mana wa bei ioi si ke whai aku le kumu ma le poloka o wala e le foi sa fai tio i le totel ia ona o le tulanga foi lele o le poloka i matuai ona o antu le malaiva lele i teimi o lanto femalanga inga e fa penana le lapto inga le wa mai ne le vainga le o femalanga ina ia e sa uni le le vai sofo o le stofi le tala i le o nanga le ia mai fa pe a fai temlanga tu nei i manuka masano o le o antu lau taimi tu foi le off ramp ia i le fast full minute ai tele o tina e le no fanga le ia le tanto for le phone por company ale IKEA ia o lo foto ina le malo le tanto ntuno o lo kamala le so wangi foi le mako engineer nga o le pana e ngo foi o ka fainga o me kilo e avete le ia o so mano lo le sto fimela straight le veso o ja ia ia di lo winga ka wo se ma o di mo kwa polo ka fa solo ato verkilo ai sa le ia ngo foli nga fat ia ma ia lo faila ka nga me ia ma ia lo vile na pala ia ma vili la to ia ma se no to mola wa ko mola a le menga le la tu ina ni te wo fa te ia fa tonga o grisi ma si le veis fo ia pole na fo te fa mo o stanga te mo e kofu ko ngol fa lo o le IKEA o le fautuanga ma sani le valantou a fa ile so waso mano lo le so waso li viles kofi e le nga e lui yo a e fiu supo i el kai ai ke fenga le wenga le uli polevie e lo pe un mai fanga so nga ke polo kanyai o le so tofila o le vai sfo o le tala il tanto fa lo na ya e fa ina ia u fu fuanga wa kilo e le ma vai session ka via file pisi mal polo kanela i tanto ile na vai so fo ja, ka ko kele mai lo pe fie ni skula ki el fololo. Ai pe fie fo ni kanga kola ko ko mau mai fa fo mangi olo. Yo ia tanto fa te ye na mea.
Ke ma Ismail fa le leiwa ko nga company. E mau ki ngoa lava camera meu. E ke fiwala e suilo pulo. Sui au ke mau ki ngoa e mau le lo wat. Ya, wai tau no wai piki le whana wa onga. Ioi, lele koe sifuru ono minuti ana tane o le tonu. Wa e o pere ai. Pangasi o uolanga e papau. E tau fono lo ui e afu. Si o ufale o tau patu patu. Wale ila lo utino ile namu. Ai o te usulava male fia fia. Tali ilangi ai o so manuia. O tale ni lava mea uma. E mai le atua. O tale ni lava mea uma. E mai le atua. O te wha atu i le a onga. E whai uma e tamaiti o uponga. I le uli uli o si o upau. Ma o uvai e papala i le namu. O alofi vai ma fia fia. O se e vai o te lenga fatia. Si o ulu e momo e tutasi. Le moa moa o le whai. Si o ulu e momo e tutasi. Le moa moa o le whai. Wale au au tau mawhainga. I se a o ngai a pia. Wai ulawa i le kolisi masani. Le maumanga sasa le tonga whai. O le sapelu lava o si a upeni. Ma si a upea tau ato ato. Le ie la sa o iuta. E tu si ai o le lafo. Le ie la sa o iuta. E tu si ai o le lafo. Senga ai tau le fetaui. I le fufusi o si o uofu ai. Ai le ai oni o se vai. Si o umiti a futau le ofi. O sili ai o na oti. Si o umiti a futau le ofi. O sili ai o na oti. Popole vale lo uma fau fau. O se panga ai o le au. Atu atu vale o si o uloto. O tau o so ai o le moe tolo. La uma lo me aunga. E su e ai se ava. La uma lo me aunga. E su e ai se ava.
Le Martina, wala se tata, wala mole ai o whangai ai roto, te te le pia mo, o ata pia sauro. Tūna mau, asio sio mi ai tu mauna. Ole ko, wali hori moa, atoi o mako whaino.
Taamuri o talani mai out here ni sila molo Fofogamua. O se no whanga whaasau ka lei step te mase wa inga mata ina ia tu maunga I sauti o le Southern Alps. I le motu I sauti o New Zealand wa mai tawina o se no whanga I whetauing. O le whaatu o se maa whamanatu o le tunu e mana tua I la tu sa whana soifua. I le whaalawa lave tau vale le tele sa tu pumbai le awhiv sa lau Fitzmariva le Antarctica. O le no whanga le Crackcraft Reserve, Kashmir, o wha mautuina matanga runga moanga nu mersina po le Ministry for Culture and Heritage. O se no whanga pito sili atu leo na lelei mo se maa whamanatu. Wha se furu ono tau sanga munimuliane. Talo na tupu mai le whaarulave, sa so ai le valele le eni sila I le maunga le Mount Erebus, ma whanau iso I fua e lua se lau ni masfur fitu le pasese. Wa omeo tali ngama ona sa ia le ti ngā o whaalongona a ingo I la tu sa whana soi fua I le whaarulave, mo se maa whaamanatu e whaatuina mo le tunu o awao. E nisi o whaalia, o si I limo o latu whaamoe mwanga I se tūlanga, e whaatuina I se maa whaamanatu a soi fua pēr. E lua ia no whanga I kale steti sa o whaina alo ia le whana whaafoi o le taulanga mo se no whanga I whetau iai I le tau sanei. O le no whanga le Crackcraft Reserve I Kashmir, ma le au vai o le vai tawhi le Avon River, ina ua mai o na la whoa I se whanga I whausia se maa whaamanatu I au kila ni nei. O le whailau tusele matanga runga o ngā numa mea sina le awa nai la ulu maka le awa nai. Sa I whalia, o le no whanga whaasau le Crackcraft Reserve, o se no whanga I whtawili lei mo se maa whamanatu. Sa I tā wai o le no whanga e ese wa inga mata ina nga ilunga o kalei stete mai loa tuai a tu maunga o le Southern Alps, o se no whanga I mawhai o na mapo iai mo se taimi to file mo. Ai poni fata singa tangata whaiai, ona ole lanu mea mata ma le mata ngofi o se wa inga mamao. Sa tau tino le maa loe fausia se maa whaamanatu le luaf se manfitu a peitai o le apolo keti, sa a fia e fitena inga, ma te te sa iai ma tolo iai lava e o mai, ile taimi nei. O tau si mai pasi ro tono ni sila o musa ngā lulu e sifi wha o popo ai po o le wha tumuino a mano lisi o tangata whainga ruenga I sifi, po rasta. Ma wha malo si ai pule o whale mai e solo ia ni tau singa sa fuafoina, ma wha I titia moenga I niso wha alava o whale mai. E si lia maritosu fitua felim sa lau sui o wha alabu tonga tau si mai pasi, e au fiai ma tau si mai pasi wha tosanga tau si soi fua so sani ma tangata whainga ruenga ofisa, ma tau tua wha pitoa more o le manuia. Wo iai nei le lua mai aso la tau te. E taula iai, le tūlanga e pēna la tau whaingoai o le lesa o le mua wha tūlangana o tangata whainga ruenga. Whaari ere soi fua maroloina ni sila le Health New Zealand. Wo iai ala tau fuafuanga whata oto ni e mautinoa e sa o le mua ngase. Ai wala ngātunga lunga I le uni. E rūsaima se tūlanga I le masani ai. I le mawalunga le o le numero aso mai, ave inisio vaenga. Ma la tau tua I inisio sui o te I le mumuso e o foina I tau tua wha leo leo, mo soi fua e pēna sa maadini I ai. Ai wa wha aliel sui o le union tau si mai pasi al whare mai a whangare hospital Rachel Thorne. I le mumuso tau si mai pasi ngā rului sifi wha popo. Ai po le toe tari ue sui tangata o le awa no iso mta ngā ruenga. Wa a fia tau si mai pasi I rape o wha whitauri sa whautuaina e fo ia. Ai olo o iai pēr. Ma ia tā wai ua whiu ia tau si mai pasi. I le whaongaino I lato ua peo ni maa o se mū. E whesifia I solo le masoi fua marolo I nā New Zealand. I so se mea e mana na wain. Whaalia thon. E le tali aina I le ave se o tau si mai pasi maa lato ngase o tau sia. Mo le whaatumuino awa no isi matanga wenga.
E se whaaringo la ngona i le afe ma le luas fulu tangata sa whaafoina le whaalabu tonga te si mai pasi sa mawai, o le valsu 12% o tangata New Zealand te tonu, o le sao le mua ngase wala matia teluai e le o lava i tau si mai pasi. O le iwa su 12% wa io e, o le fo i o le utiutia o whaingaruenga i soi fua maroloina e tau telen. Ua whaalia e le leo le wharipui o le whano le olo Caleb mo e whaawō sa ia whanaina ia mata i whana whaatangi mata po le pepper spray i le wharipui Mount Eden o Kilani o lo tūmau pēr i lona mawhau. O le vaenga e lua o le whaasalonga o le whaamasnonga mo le suenga i le mafuanga le maliu o mo e whaawō po le Coronial Inquest o lo whaasolo le whaamasnonga whaaitu malo e o Kilani. O lo tāula ia i le tūlanga sa whano i le olo le tau le lusmola o sanga se sawa fianga o lona mafau iai i le tūlanga sa te pumai lea, a pe o ofisa sa a wai, sa tala whenga i ona lātou tilo iai i nei vaenga. O moe whaawō sa mua moatu wha maonia, e iai a fianga o lona mafau, ma wha no fo i le no fuanga tausi al te hao mai, le no fuanga e lango i lātou e iai a fianga o mafau. Ina ua mai ona i tau tino le moni o mōrianga i lona wha o lima, ma le lima tango vale, e le lua whema le lo futasi. Sa awina tuai le fai pui Mount Inini a te semo le rafa mare futasi, ina ua mai ona ia wha oli mai se isi ngase le no fuanga ale te hao mai. Muli ane tu le no fuanga ale Intervention and Support Unit o le fai pui, ina ua iloa e iai se tūlanga la matia, e nati tue wha o oini a fianga i ate i lava. Ai o se whewesi a inga ma leo le fai pui e mafua mai i se solo ta ele i le rafa mare no fululua, ma whana iloa i le whana whatingi mata. Mulmuliane oso no fatu ma fano ailo nola. O le leo sa e whanaina mo e whaawolo ta whiar whailolo na ingoa. Sa whaiala na mōni mau maloi mate le aso na whima i whaari ai. A to e tiro i tua. E to wau ese se tulanga i ngā whai mare whaara malawe. Ma i a tā uai o le maliwa mo e whaawolo tuma pēr i lona mawhau whau. E tō lua e mawhine talavau kiwi ua mōri e tua ingar whaur whalinato se vaenga o le pauta whasai no le methamphetamine i melipone i Australia. O ia mawhine ta ilusu lua tau sanga sa whirwhilia mo sia kia o la atu pau in malai vale le melipone. Ina o taunu i ai mai Malaysia e pēna whaari ai leo fiso leo i Australia. Sa mawai leo whaingaruanga i tua o i Australia e le pauta pae te tonu a la atu pau. I leo whainga te samari tos fuluono kilo kalamo ne mamafa. Ma whaialo i ele sianki ma wha mautui nai o whala au whasai no le meth. I e pore aisa. Wa wha solo ne i eisu asu e ngā leo a sai saia ne ma whine matutula i ere wha mastonga i la sulua. Ma wha a wawai o na tau fia pēse i au lia a sutolo mate o te usanga fōu e to e tutula i ere wha mastonga. Wha aria leo. O ne i whala au whasai na sa maua siria male tolse fulu tolu miliona tala Australia. Maua mai ai pe a whata wina i mga ala. Se mai le nei tōra vasa tā semane o le wafu i tauranga i New Zealand ei. Sa maua le tōl se funu mare tōlu kiro kalama le mafo le whaala u whasai no le kokengi po le cocaine. I le aso luas funu le masina nei o novemba i le tusa male se funu tasi tesi mane 5 miliona tāla le tupe maua mai ai pēr whata uina i mangala. Whari e le ofisa o le tiute. O le auto whaala u whasai na sa maua i pusa o loa te tele. Sa wha marulu o le vaa. Sa urua i tuwa esema Ecuador, ma whai wafu i Balboa, Parama, a ele taunu mai tauranga. Sa sia kia e ofisa le tiute i nei pusa o loa, ina ua mai o na wha solo i ele masiri wha ata. Le sa ilo ai se wa inga ele o whetau i matutonu o pusa o loa. Ma lima taite ina ilo i le patino lea o na sia kia o loa i ai tonu. E se fulu fitu i a poloko piliki o le whalau whasa ina sa mawai tu tonu stasi o pusa o loa o na nāwhata si ai. Ma o loa le lei. Ia taro talonga o le si tio le lei o le kapia fiti le tau na muni ai awa sa mo matonga a o la pita ia le sui mo mori o blacks ma le man sa mo ofisa tonu. Ia le malau mia le kapia le pasifika se maro si atu se fatinonga. Ai wale na o se nau e fatinoai pe a failia e mana na o e umi se manuia e iai. Faalia tonu mo le kapia le pasifika e moni le arurua e o le lei. Ma le nau ta inga e au no fata saina mo le sili atu o le lei o le wha mao popoina. I lana wha tanoanga ma toilet o William Leolahi o le Porokalame le Pacific Huddle o le afa mo mare o Blacks ma le manu sa mo e lima suli mtau sanga sa ita wai o le fatu o le lagapia le Pacific ai mawasi ai afa i le se fata o tonga le lei o le ale tūlanga le lei se lumanai sa ia lapata i a fo i le awale o Blacks e ni usile te tau na wha i lose tu wha tasi au wawo te li tonu
ia le awa te mamai o le lakapila Pasifika o iei nei se tūlanga tele at se le lei mai le tele o tau sanga o le Flying Fijians o tūlea tu nei lunga i au e whaatulanga ina maurunga le lolangi tonga o whaawau o na whaai loa lo lātou le lei Samoa o lātou mawaida le ava noa mulmuli e tau sini o i ta amir sanga ri po le lolangi au I lava I le tau mālua lua o na whaatou sina sa iari ta amir sanga qualify o mātu nei a o tua mai o nei teimi le lei lunga le malae o whaavai o le lakapira Pasifika o lo tu mau peona le solonga le lei whawhitau I tau tupe tamata aloeanga ese ma le au se whaasolonga le lei o ta inga mapolenga ua mafua ele si o mianga o le nau ta inga whaatino ele ta alo ai po o wheanga iaina ngā solonga le lei e ma whailama na ta fia o no le lei au se langolango le lei pe na whaali e tonu ma ta pailo e tonu ia iuni lakapira Pasifika e antili wha amaro sia lato whata o tonga whaatino ai lei mafau ini taunu unga lei e wha awa wai I awan Pasifika o le champino lakapite to fito le rangi o tamata I le Blackfern Sevens o le ata alo nei se polo lakapia la iti atu nei lo le polo lakapia wha o ngai awa tama o wha lau tele le lakapia le lolangi I ana whaati te ingo le polo fomo le lakapia tamata I le wha salonga o le taamarasanga le lakapite to fito a le Kelopen Ua wholoina lau lakapia le Blues mo le taamarasanga o Super lakapia Pasifika I le lus fōweti ale o peleki Maori Cameron na suafoa o le ato e tari watu le au mo le taamarasanga o le tausang fōa o wha o peona to e whafoilo na malo si mani ngase o le kanesa o lo awhia ai le tau le lusul fik tausanga sa longoina I le masino mati o se itu ai ngo kanesa sea o na tupu mai sa awhia mua tuai o le Sarcoma o to e ali ali mai ma se isi tau tonga maramia to e whaia avese ai le patu fau pa le tumor ai o lea telefou le vaso nei le to e tali umai soa foa I le au mo le luafi maru fulono sa afte iai ma le ano noa I on Italia ma fanfanai ma fau maloto I ana au tapoa I lungo o wala so ta ingalau tele sa lo lofi e to I lungo o pengo wha amtalanga le au mani manatu wha ali o le fia soa foa sa le iulua I whirifilia le au alo I ale Blues mo le luafi maru fulono ai po le au tele motolinga ai o le folofolaino le au sa ta wai lo nei ngoa is fam talanga sa fam tuina sa ta wai tal wai ono tulanga tau I tonga fitinga o le mwhai ona ta alo ai o sua foa tu mau lava ona avea mavaenga taua o le Blues I tau sangare o sua foa sa ave yes fa talanga fa pitoa fa fomai awa ia I le tamarsanga o le wafe marilu furuano talanal ne yaso mau o tangata umar fia Maria leso Okay, you see right about now, we're finna take it way back. We got light reds in the building. 6, 5, 1. Wait now, bada boom, bada bing, that stories of tone, commentator. Too good, no control, I'm a simulator. 651 lion, this collaborator. Someone left hook, coming to my dinner. Eastside, P-Town, 5024 click. Creekside, shout out to my brotherhood, I'm homesick. But you know this, you got me singing la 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 ta ta la la la. You so good, I know you fancy a man that is so magnetizing, so fancy with that hook. Bamba diddy down, he got me in the feelings in the morning, be with you controlling. Glamorous eye catching me, girl, I'm falling, but it's stalling. Still got me singing ta la la ta ta la la la.
It's getting hotter up in here. We can't pop it. Come on, you can't disappear. Oh, no, nobody's in the chance. Get a bright cause you are mine. One and only one in the area. Where no lion, watch it. Fianga o le ringahengo le wole le tuwa yo a onga ele ngata leo le faa wa wina o ngā wenga o toi titi mai a le pa ia ma le malo le tātou o taro o lewa sifuru ma le fitu midu tau te ene le tulaing tolu fa malo antu mantua le ngata leo le fana wa onga o le dawanga i antu kia inga i le mai ai fu yo a onga masuenga o le ringa so for reile tala futa wing tia me o toa me le a onga le ring fu yaso ia le vevela a Ioi, sui o fua o ngai le fale, sui faiksi nao koma, faiksi nao mea ai o le espoloka ma le vai manu lu. Ia po singa eskurimi foi kau wha ki aine vela o le deia so for reile ia le lei. O nisi reo tātou wha alinga lau tonu mai lau fisi o le radio sa momo lau si le fia i le ring teimi o le Aoauli. Wha petone i le Casa Beds and Appliances o lo o wha ngā solo. O lo i ele tātou seti no 4 fabric, no 4 toluma, no 4 single se lua mai le iwa tala i le veaso e maua i alau seti le na no 4 toluma, no 4 single se lua mai le iwa tala i le veaso. O le moenga queen size mai le fitu tala i le veaso, fitu tala i le veaso e maua i lau moenga queen size. O le iPhone 13 se fulu lima tala i le veaso, fulu lima tala i le veaso e maua i lau iPhone 13. Ma le Smart TV e lima inisi lona lau tele e se fulu lima tala i le veaso lona pimeni, fulu lima tala i le veaso e maua i lau Smart TV na i lima inisi lona lau tele. A fiona loa i le fa fitu fa Great South Roadie o Tahuhu. Yep, le tolo fitu wiva Great North Roadie nai Henderson wala au iai i le ovalu se laundua lima fa valu ovalu se laundua lima fa valu o mi le lua mo o Tahuhu Tassimo Henderson whai loi e fa fonga le radio Samoa le rifa sa launga e maua fua tuaila me alo fa mai le tau tumara utangada a le Casa Beds and Appliances. Si nao tātou whalinga lau tonu bai le rifo i vaengo le Aoauli mo lau si le fia talavantu i le tirai a pali sina leo e va pefo ia ta ele tola pa ili pele o le mau to mai le vaengo le Aoauli sao kei tu au a pisara e sera ia malakwa mo pasa mo to umalav le mau to mai le vaengo le Aoauli ma lo le fa ma losi ia bisela vo le fa na wa onga no tu wa onga Radio Samoa Tasilima Ibatolu Amo Radio Samoa Tasilima Ibatolu Amo Tell me no for ile manama, le ma find a total.
o se ia ni maia Pupula malo si mai fo ile fetu o le aniva Waunga solo e ai mapua o toa Sau upu malu fa'aola totonga Talo faile tangata o la masano salo Le vede lao le toto o le mafai ai o nangalo E tali masani o oi ai se aso fa'ato sinai o lo manao Mafau faunga wa felanu lanu a imo le tamaitai Fa'anau nau ngau le mafau fau Fa'anau nau ngau le mafau fau E fa'alo to te leona o le te mine I mau mau Ne I e fesilingia O so o fa'amaoni Na o le taimi e loa o le mea moni Talo fai le tangata o la masano salo Le vede lao le toto o le mafai ai o nangalo E tali masani o oi ai se aso fa'ato sinai o lo manao Mafau faunga wa felanu lanu a imo le tamaitai Talo fai le tangata o la masano salo E o la masano Le vede lao le toto o le mafai ai o nangalo E tali masani o oi ai se aso fa'ato sinai o lo manao Mafau faunga wa felanu lanu a imo le tamaitai Pese tampuni ma le ona masalo i le rivaengo le Aoauli. O fia ngai ke masalo ma e masau solo i le rivaengo le aso a. A wete so na masalo solo ni tu mo pevalo au. O le aso na nafi. O le fa mai le official le va ai tau. O le fa ma wina in tono au kilani nei. Ia le vevela mawalunga. E o antule le lus fulfitu tesi ma le tasi tikeri. O le makua vevela o le ngā vevela e pei o na wha mawina. Ea wha mai o le kotile na mo au ki lan. Talu o na wha mawina so vevela i to tonu o le ainei. E o antule i le tausanga e a whiwa se lau ono se fulu ma le ono. A e o ke kango koe wha au lara uka avalenga le la lau sau te whainga aluen. O le wha mai i le fua vevela hui le o le tau. Lus fulu ma le valu tikeri. Ia le vevela, sole. Ia ke leiro I po apa por ki o korka vale le fa mai vevela, sole. Ai es el toi nga vevela le na fa mawina. Ia I le aso na fi mal tai ona le la. Ai fa mai I le tudu antoa. O le vevela mawalunga le na matoi mawalunga lava. O le pitonu le Hawke's Bay. E fa tala fa tu le to tele o alo mo fa na o Samoa. O lo nga lu e mau mawe dai Hawke's Bay. Fa solo tu nai Napier ma Hastings. Ja, wat before je land tu nai Palmerston North. Ja, Michel Pieter no Leo Martin. E fe lo a ia na yalo mo fa na o Samoa. O le dai ala la ma mawe fo. E nai le fo Pieter no sole. Ja, o le manga ia fo le. Ia wala sa o so kuinga ia o ko. Ia I foi le maupi o nga inga. E Michel vala pe ka fialu o New Plymouth. Uma lo ka koe fialu New Plymouth. Si le kelle malpi o nga soli. E fa io le mimilo le anga vale, mimilo le kamakau. E pe wa alu io le Coromandel. They also 289 James. Io le alu le filifilio e por kamakau. Ia po le anga vale. Ai oi tu manai lua soli. O ke faia. E ke oso au ka sami. I le si tu. A le si tu. Ia te oso I lunga au vai mau. Ia e mimilo. Wala ki langa malo le whaingo le fui uli. Ma pa o le tawa. Au te whai atu. E makuale au ngā i antantu. E mai vasa. Ia wai. E le umia mimilo. Ia e. Wala ki fule mafia fio pala i meni o tau fio tawa. E le waweinga uma. Ai po whea ma whea te fuafua en te anga i e le whai ungola. Ni tau sanga i a mauti noa. O le nai lava sa uni ma lava ta pena lo sa.
oi ele fa pe foi le nga lo wa fa ma ia ka ko wo le wo mga u fa ku e siaki sua u fa mo siaki ma pa o la ta vale ma va ai po faile in sua o la ta vale va ai pe o e to tong ia le me foi le lo le e po le AMI wa me o manga ke le mai lo a me tutupu e le te mi pa ile pa o le ta vale e le ke mi pe ile a fior ka vale e le ke mi ke yo va venga umar sua o le ta vale ai a fa ona te mem pa ile e po le AMI po le ala ya e fa ngo fiona vala aule au so swan ona nga ia tule e so swan ia te oi ia malo wainga ile tau whainga malanga e le whai unga le rei fo i tau sanga e o se kala kunga mo e fa mai o te si maia o le makua vela o longa winga koe au mai mai whafuka ko lotion ka ko sunscreen maka ko wha masangi au ki wha maanga ia we maku se hisi na o mao umanatu wa e avelo fatu
te mana tuaina Si o u ainga Ile a matanga sayai Ile matitiva Si o u tamamala na matafangota Masi o utina ile umukuka Masi o mato fale o sayai E tau patu lo na fola Ae atu la ua onga O faatali le faiva Ma utau fui paelo Mala uamu O te savali le nu atoa E faataua o fangusia Se tupe mola o pili a onga Ma mea fai asi o ainga Lele tango lima sia uainga Te le ifia ai pe o te falolo Na o la sa o loto ile fale o Na mativa ile tino Ai sama o ala maya ke riso fafitai Ile luanga luenga le salufa Umato ai Faita ito alua A esusu e lava le famalama Mato e te paitua Ile fainga ta ole olaka Na tau asa baye na imatua Ele kalulua nganu wekna Wamanui ai patau Lele tango lima sia uai Te le ifia ai pe o te falolo Na o la sa o loto ile fale o Na mativa ile tino Ai sama o ala maya ke riso fafitai Ile luanga luenga le salufa Umato ai Faleo, llamativa ile tino, ai sama ola maya, yeriso faxitai, ile luanga luenga le asalufa, umato Lele tango lima sia uainga Te le ifia ai pe o te falolo Na o la sa o loto ile faleo o Na mativa ile tino Ai sama o la maya ke riso fafitai Ile luanga luenga le salufa Umato ai
Valley now pisa tapuni le divang o le Aoauli do Joyce Fulta Sibiluton Jano li Tulaifa. Abai si uso le sa o le ia tuala fa ala efi pantea. Jolus fulu iwa tikiri le velocini. Misalo te fa pena umalpo tuma fa fa foi le stand by il totel. Per koifo. Just think a minute. It could change everything. Think a minute. Have you ever felt like you didn't get a fair start in life? Like the cards you were dealt have made it impossible for you to win? Listen to this true story. John Hershoff was just 14 years old in Rhode Island, America, when he built his first sailboat, a racing yacht called the Meteor. By the time he was 20, he had built another boat called Faustine. It was the first boat of its size to cross the Atlantic Ocean in just 17 days. Later, when John was 27 years old, he built a steam yacht called the Annie Morse. Finally, at age 37, John formed his own boat-building company called Hershoff Manufacturing. Together with his brother Nathaniel, they built steam yachts and torpedo boats. Then in 1892, England challenged America for the America's Cup, the leading international trophy for yachting and sailing. Sir Thomas Lipton's yacht called the Shamrock represented England in this world-famous competition. America had to choose its best boat to compete for this very prestigious prize. Every boat builder in the U.S. was hoping to be given such an honor. Finally, based on his past achievements, John Hershoff's company was chosen. So John and his brother Nathaniel designed and built a racing yacht named Vigilant. It won the race. In the following years, John and his brother designed and built many more winning boats. But you still haven't heard the most amazing part of this true story. You see, John, who built his first boat at age 14 and went on to set many world records in yacht racing, whose second handmade boat set a transatlantic record, and whose boats won the America's Cup 5 times in 10 years, was totally blind from the age of 12. Even though he lived his life in the dark, he didn't let that stop him from doing his very best and making his mark on the world. You may not have every ability and advantage that someone else does, but that doesn't mean you don't have all you need to be successful. So won't you ask your Maker to take control of your heart and life so you can start making your mark and filling your important place in the world? Just think a minute. Time so
Au talavu e whakasa le penisula i tēra tū o mai o tau. Ia, le au mea pa mai tōrunga antui le polagara menau le think a bit le ni vaenga o le fiafi o lewa toi 5 minuta o Natalia o le tūla e wha. Tasi 5 I watolu amo. Radio Samoa. Mole tanga fa tang Samoa le tanto ma tanga I le ia so for Riley mole dei fo I ia so anto la singana mole to mali I le tanto ma tanga porto le tai e le temi sasi la na ai le wa sa mai le sa le fionga ia le anto so via e mal por kala me ganga I fo faiva to ma futa se yo le fo I se temi le po ana nei ma ru tele la nga tu fa ngol le verso malo antu ya Ram le moa ia fa pe foi ia Alessandra Manuleleua ia ba uto mala vole ma futo mai le divang o tanto tutua ia ma ru ia fa ngol ve ia so ma ru ia la singo to e ma tua tanto fala au Yoi ili fa pe la ingo uma wala va ko pe fa fo ma ru ia le weekend Tolo imata utu male penisula mai Tai tu pito ia pia si o utau langa manaya e fe pula fi mai ile sau o ata uma o fetu o le lani e sulungi ia umasia uhani a o Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese Matata gato tulele A oma Ele mafai nanga ona ngalo Le tafe mali o vai singano Olo onofo ai tine matama yunga lona awala lau papa Le pasina se Yesu solo Ia Samoa no uatulu Se ifai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai mapepese